Эрдэһиттэр! Эһиэхэ эрдэһиттэр өссө биир ити сарсыарданы көрсөргө бэлэм олоробут. Саҥа ыйга үктэннибит ол курдук бүгүн номнуо от ыйын маҥнайгы күнэ. Үтүө сарсыарданан туруҥ, уһуктуҥ, сэргэхсийиҥ, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Үтүө сарсыарданан күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит чахчыдааны бүгүн саамай үчүгэй үтүө сарсыарда үүннэ. Эһини кытары бү сарсыарда бииргэ көрсөбүт Гея Буртахова. Уонна Михаил Сергеев. Биһигини кытары бииргэ буолуҥ, биһиги эһигинниин өрүү аһаҕаспыт. Түлүпүөннэрбит нүөмэрдэрэ 32 11 66 32 00 66, онтон WhatsApp-ка ыытар нүөмэргит 8 964 428 88 18. Эфирбитин саҕалыыбыт, сонуннартан биһигинниин бииргэ буолуҥ. Дьокуускай куоракка коронавирунан ыалдьыбыт дьон олорор дьиэлэрин подъеһын дезинфекциялааһын үлэтэ түмүктэнэн эрэр. Бу туһунан куорат уокурук дьаһалтатын пресс-службата иһитиннэрэр. Бэс ыйын сүүрбэ тохсус күнүгэр специалистар уопсайа 49 олорор дьиэ подъеһын дезинфекциялаабыттара бэлиэтинэр. Олохтоохтор болҕомтолоругар коронавируһунан ыалдьыбыт дьон олорор дьиэлэрин подъеһын тиһэх ыраастааһын ыытарга анал сайаапка биэрии ирдэммэт диэн дьаһалта тоһоҕолуур. От ыйын иккис күнүттэн өрөспүүбүлүкэҕэ коронавирус инфекцията тарҕаныытын сэрэтэр дьаһалларын ылыллыбыт хааччахтааһыннар уһуллуохтарын сөп. Саха сиригэр инфекция тарҕаныытын коэффициена 0 ыла иһиттэҕэ диэри түспүтүн туһунан Ил Дархан Айсен Николаев брифинг кэмигэр иһитиннэрдэ. Хааччаҕы уһуларга бу көрдөрүү 0 ыла аҕаска тэҥнэһиэхтээх. Бу көрдөрүү намтааһына хааччахтыыр дьаһаллар уһулар туһунан этии киллэрэргэ кыах биэрдэ. Россия Роспотребнадзорун быһаарыытын кэтэһэбит. Хайаапканы бигэргэттэхтэринэ от ыйын иккис күнүттэн хааччахтар уһуллуохтара диэн Ил Дархан эттэ. Ол курдук 65 саастаахтартан аҕа уонна хроническай ыарыылаах дьонтон ураты атыттарга бэйэ изоляциятын эрэһиимэ уһуллуоҕа. Мирнэй оройуонун Удачнай уонна Айхал бөһүөлэктэригэр хааччахтыыр дьаһаллар оннунан хаалаллар. Атыы-эргиэн кииннэрин эбийиэк иһигэр баар аһыыр уонна оонньуур сирдэриттэн ураты музейдар, сайыҥҥы кафелар, туристическай базалар, библиотекалар аһыллыахтара. Ону тэҥэ бары булгуччулаах санитарнай, эпидемиологическай ирдэбиллэр тутуһар тэрээһиннээх сөтүөлүүр сирдэр үлэлэрэ көҥүллэниэҕэ. Улуустар икки ардыларыгар таксилар, автобустар уу суудуналарын сырыыта сөргүтүллүөҕэ. Балаһыанньа салгыы тупсар түгэнигэр от ыйын 15 күнүттэн хааччахтааһыннары уһулуу үһүс түһүмэҕэ саҕаланыан сөптөөҕүн Айсен Николаев бэлиэтээтэ. Мирнэй оройуонугар баар интернациональнай рудникка тиийэр сүөкүүр массыына умайыта таҕыста. Бу туһунан ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Быһылаан тахсыбыт сиригэр 15 киһи уонна 2 техника үлэлиир, ону тэҥэ Мирнэйдээҕи быыһыыр баһаарынай сулууспа суһал бөлөҕө тиийдэ диэн биэдэмистибэбит тириэрдэр. Рудникка 98 киһи баар бэлиэтинэр исписэлиистэр дьону таска таһаараллар, салгыҥҥа гаас буккааһын эмиэ нуорманы куоһарбата этиллэр. Ааспыт сууккаҕа республика үрдүнэн эбии 45 киһи коронавирустаата. Бу туһунан Ил Дархан Айсен Николаев бэҕэһээ эпидемиологическай балаһыанньа туһунан брифинг кэмигэр иһитиннэрбитэ. 34 саҥа түбэлтэ Дьокуускайга бэлиэтэннэ, Мэйэ Хаҥаласка 5, Хаҥаласка 4, Нерюнгрига уонна Анаабырга биирдии диэн Ил Дархан эттэ. Пандемия саҕаланыаҕыттан Саха сиригэр уопсайа 4223 киһи коронавирустаата, 3404 киһи эмтэннэ, 33 киһи суорума суолланна. Бүгүҥҥү күҥҥэ 34 ыарыһах туруга ыараханынан сыаналанар. Горнай улууһун Сиинэ айылҕа пааркатыгар кыһыл кинигэҕэ киирбит мохсоҕолу булуулар бу туһунан Саха Республикатын экологияҕа министерствота иһитиннэрэр. Сиинэ өрүс кытылыгар турар таас очуостар уонна орто көлөрдөртөн турар ас элбэҕэ кыһыл кинигэҕэ киирбит көлөрү бу сиргэ тардыбыт буолуон сөп диэн мохсоҕолу видеоҕа уһубут Горнайдааҕы Судаарыстыбаннай экологическай кэтэбил инспекциятын специалиһэ Сардана Кривошапкина бэлиэтээтэ. Мохсоҕол куруутун сэдэх кыылынан ааҕыллара, Аҕа дойду иккис сэриитин кэнниттэн элбэҕи суох ахсааннар лаппа аччаабыта. Кэлэр күннэргэ киин куоракка нуорматтан хадьайар куйаас күннэр күүтүллэллэр. Бу туһунан куорат уокуругун дьаһалтатын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Кэлэр биэс күн устата күннээҕи салгын температуратын орто көрдөрүүтэ олохтоммут климатическай нуорматтан сэттэттэн тахса градус үрдүк буолары күүтүллэр диэн бэлиэтэнэр. Бу күннэргэ олохтоохтор бэйэни харыстанар миэрэлэри тутуһаллара ирдэнэр, чуолаан кырдьаҕастар, хат дьахталлар уонна оҕолор, ону таһынан сүрэхтэрэ ыалдьар уонна эндокриннай систиэмэлэрэ кэһиллиилээх дьон. Эһиги сонуннары иһиттигит, болҕомтоҕут иһин махтанабыт. Саха сиригэр халлаан туруга. Саха сиригэр халлаан туругун истэҕит ол курдук бүгүн сарсыарда алта чааска Бэрдьигэстээххэ 11, Намҥа 17, Покровскайга 15 градус сылаас. Илин эҥэр улуустарыгар Аммаҕа 10, Бороҕоҥҥо 17, Майаҕа 15, Чурапчыга Хаандыгаҕа 14, Ытык Күөлгэ 8, Уус Маайаҕа 15 градус сылаас. Соҕуруу улуустарга Алдаҥҥа 14, Нерюнгрига 15 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарыгар Бүлүүгэ 21, Үөһээ Бүлүүгэ 16, Ньурбаҕа 15, Сунтаарга 17 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан Эдьигээҥҥэ 24, Сангаарга 18 градус сылаас. Арҕаа улуустарга Мирнэйгэ 17, Ленскэйгэ 15, Өлүөхүмэҕэ 16 градус сылаас. Халыма Индигир улуустарыгар Зырянкаҕа 10, Орто Халымаҕа 11, Черскэйгэ 9, Усть-Нераҕа Хонууга 8, Белай Гораҕа 7, Чокурдаахха 8 градус сылаас. Дьааҥы улуустарыгар Баатаҕайга 10, Баатаҕай Ылытыгар 13, Депутатскайга 10 градус сылаас. Хотугулар арҕаа улуустарга Өлөөҥҥө 21, Сааскылаахха 22, Тиксиигэ 4 градус сылаас. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска 19 градус сылаас, салгын баттаһын 705 миллиметргэ тэҥ, тыалбыт хотугулар арҕааттан сөкүүндэҕэ 1 метрэ түргэннээх. Уонна Дьокуускай куоракка бүгүн 29 31 градус куйаас буолуоҕа. Күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит ити курдук халлаан туругун биллибит. Чахчы да бу күннэргэ олус куйаас күннэр тураллар, онон бэйэҕитин харыстана сылдьыҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Ону тэҥэ дьэ бүгүн бука барыбытыгар бу дойдубутугар, Сахабыт сиригэр олус эппиэтинэстээх күн үүннэ. Ол курдук оттон дьэ саха национальнай бэчээтин күнэ бүгүн, ону тэҥэ дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ бу Конституцияҕа куоластааһын күнэ буолар. Онон дьэ бука барыгытын күндү биир дойдулаахтарбытын эһигини көхтөөхтүк кыттан куоластыыргытыгар ыҥырабыт. Оннугуттан бүгүн хаамай түмүктүүр күн ол курдук буолар, ол курдук бүгүн дьэ өскөтүн эһиги туох эмэ биричиинэнэн эрдэ куоластаабакка сылдьыбыт эбит буоллаххытына бүгүн оттон хайаан даҕаны сарсыарда аҕыс чаастан саҕалаан Куоластааһыҥҥа кыттарга саамай тоҕоостоох кэмҥит үүннэ. Ол курдук дьэ гражданскай ытык иэһэ толорор күн үүннэ. Оннук. Ону тэҥэ дьэ бу Саха национальнай бэчээтин күнэ утуйун маҥнайгы күнүгэр Айсен Сергеевич быйылгыттан саҕалаан бэлиэтиир гына уураах баттаан бигэргэппитэ Конституцияҕа куоластааһын күнүн кытта түбэспитэ бу мээнэҕэ буолбатах дии саныыбыт. Российскай Федерация бары норуоттарга тылларын-өстөрүн сайыннарарга кыах биэрэрин туоһута уонна республика төрүт тыл сайдыытыгар уһулуччу болҕомтотун уурар бэлиэтэ буолар. Онон бүгүн бука бары күндү биһиги истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит дьэ куоластыырга бэлэм буолуҥ. Бүгүн бүтэһик күн. Оннук онон национальнай сурук-бичик күнэ буоларын быһыытынан оттон дьэ бүгүн сахалыы тыллаах-өстөөх бэйэҕититтэн итии истиҥ тыллардаах эдьийтэргитин биһиэхэ бүгүн 8 9 64 428 68 18 диэн биһиги WhatsApp нөмербитигэр суруйан ыытаарыҥ онуттан биһин хайаан даҕаны эфирбит устата ааҕан иһитиннэриэхпит. Уонна то бүгүн быыбарга бу ааспыт күннэргэ сылдьыбыт буоллаххытына эһиги хаартыскаларгытын эмиэ ыытыаххытын сөп ону биһиги хайаан даҕаны көрдөрүөхпүт дьэ быыбарга баран баран тура быыбардыы турар хаартыскалар олус элбэхтэр кэлэллэр этэ олортон бириэмэ эрэ булларбыт, быыс булларбыт, көрдөрөн иһиэхпит этэ. Уонна то билигин ырыата истиэххэ, сэргэхсийиэххэ. Эйигин билсэммин эмиэ сүрэхпин тапталга туттардым Түннэри күнүстэри суруйаргын кэтэммин Түллэрбэр көрөн эрэбин Йоу! Бөлүнтүм мин эйигин санааны туппатым Суруйуохпун баҕарбытым да суруйбатым Тиийбэтэх сурукпар тииһиллиэхтэрэ этэ Санаам барыта эрэ Онтон мин бөлүн эмиэ сатаан утуйбатым Суруйаргын кэтэспитим да суруйбатым Түнү быһа киһи крамын манабытым Бүтэһигин диэн ылабытым Көтөбүт Хара-хара утары кэлэн турар Эдэрмэн иксирэхпин Мичи тутан отибэппин Тугусан игини эн кэпсэбэппин Кыбыстабын сэннэн Дасыгын турар айкыда. Вся такая умная стоит. Бен ыллачча. Ылламычча. Ыллым. Эйигин күүстүм. Тура харахтартан өрүү харистем Аллах ачырдарыттан Иккен кутукка кимде билбет дойдуга Канары островка Булуска да. Бүтүрэ. Хара хара хутары келен турар Эдермен иксирахпин Мичи тутан отибеппин Тугусан игини кепсебеппин Кыбыста бүтсенен Хара хара хутары келен турар Эдермен иксирахпин Мичи тутан отибеппин Тугусан игини кепсебеппин Кыбыста бүтсенен А так мен эгин жестко жестко күүскө таптыйбын. Ай, катабетче. Да, бүтэрэ. Ити курдук Вова Дормидонтов уонна Чыкырыш толорууларыгар ырыаны истэн аастыбыт. Күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит билигин биһиги республикабыт Ил Дархана Айсен Николаев брифинин истэргитигэр ыҥырабыт. Айсен Сергеевич, здравствуйте. О текущей эпидемиологической ситуации в нашей республике. Добрый вечер. У нас с начала пандемии всего 4223 случая заражения новой коронавирусной инфекцией. За последние сутки 45 новых случаев. Из них 34 по городу Якутску, 5 Мегино-Кангаласский район, четверо в Хангаласском и по одному случаю в Нерюнгринском и в Анабарском районах. У нас 34 человека находятся в тяжелом состоянии в реанимационных палатах. Из них 8 на аппаратах искусственной вентиляции легких. За их жизнь борются наши врачи. При этом хочу сказать, что за последние сутки у нас выписано из больниц 179 пациентов после полного выздоровления. Это лучший показатель за все время пандемии. Если сейчас посмотреть в целом по основным показателям заболеваемости, то у нас коэффициент распространения инфекции сократился до 0,7, а должен быть 0,8 для того, чтобы снимать ограничения. Также у нас количество свободных коек больше 50% свободных. И также у нас количество тестирований остается одним из лучших в стране, более 330 на 100 тысяч населения. Это все позволило нам сейчас внести предложение в Роспотребнадзор. В Якутске Роспотребнадзор здесь поддержал. Сейчас мы ждем решения федеральной службы уже, центрального аппарата по нашей заявке. Если эта наша заявка будет удовлетворена, мы на это надеемся, то со 2 июля у нас ряд ограничений по республике будет сниматься. Хочу сказать, какие это будут ограничения сниматься. Во-первых, будет сниматься режим полной самоизоляции для граждан в тех районах, где он действует, кроме лиц старше 65 лет и лиц, страдающих хроническими заболеваниями. Для всех остальных режим полной самоизоляции будет снят. Единственное исключение, два у нас населенных пункта в республике, это поселки Удачный и Айхал в Мирнинском районе, где ограничения остаются по самоизоляции, в том числе в этих поселках остаются ограничения для лиц, прилетающих из других регионов страны и из города Якутска еще на 2 недели. Остальные для всех остальных населенных пунктов республики ограничения вот для приезжающих, которые у нас действовали, они снимаются, кроме для вахтовых рабочих и сезонных рабочих, для которых обязательная самоизоляция должна быть обеспечена работодателями. Далее у нас возобновится работа торговых центров без работы на их территориях фудкортов и игровых зон. Также будет разрешена деятельность летних кафе, разрешена деятельность библиотек и музеев, а также туристических баз и баз отдыха. При соблюдении санитарно-эпидемиологических мер всех требований будет разрешена также работа и пляжей организованных. Далее мы снимаем, будем снимать ограничения со 2 июля в части ограничений работы перевозок пассажиров видами, разными видами транспорта между улусами и внутри улусов. Это касается работы легкового такси, работы пассажирского автобусного сообщения, а также перевозки пассажиров водными судами, в том числе паромами, маломерными уже, уже судами. Это все у нас в случае, еще раз говорю, получения разрешения Роспотребнадзора Московского, Федеральной службы, эти все решения будут у нас в жизнь внедряться со 2 июля. При дальнейшем улучшении ситуации мы считаем, что дальнейшее снятие ограничений, третий, как называемый третий этап, он у нас возможен, начиная с 15 июля. Спасибо. Спасибо большое. Ити курдук күндү бэһэтте чааска буолбут брифинг хатылааһынын эһиги иһиттигит ити курдук оттон республикабыт Ил Дархана Айсен Николаев иһитиннэриитин бука бары дьэ болҕойон олорон иһиттибит уонна көрдүбүт. Бүгүн оттон саҥа ыйга үктэнэн үөрэн көтөн олоробут дьэ от ыйын маҥнайгы күнэ хотору саха дьоно эргэтэ дьэ от үлэтигэр хотору умса түһүөхтэрэ. Оннук аха дьэ от үлэлэрин оройунан түһэр буолуохтаахтар онтон Сир астааһын, оттооһун, дьэ барыта бу кэмҥэ барыта үүнүөҕэ. Маныхыттан дьэ от ыйбыт саамай күүтүүлээх, кэтэһиилээх курдук буолуоҕа. Маныхыттан дьэ били күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн, сааскы киһи салбаммытынан диэн диир ыйбыт дьэ мэһнэх бархадары үүннэ быһалаах. Себото билигин салгыы бу күн историяҕа рубрикаҕа киирэбит. История биир күнэ. Ол курдук бүгүн от ыйын маныгы күнүгэр Россияҕа сэрии бэтэрээннэрин күнэ бэлиэтэнэр. Ону тэҥэ бу күн Бурятияҕа баҕа өттүнэн Россия састаабыгар киирбит күн бэлиэтэнэр эбит. Онтон дьэ историябыт быыһын сэкэтэн көрөр эбит буоллахха 1751 сыллаахха аан дойдуга бастакы энциклопедия бэчээттэммит. От ыйын бастакы күнүгэр 1862 сыллаахха Россия Судаарственнай библиотеката аһыллыбыт. 1875 сыллаахха бу күн бүтүн аан дойдутааҕы почта сөһүөлэтин саҕалаабыт. 1982 сыллаахха Петербурга бастакы телефон станцията үлэлээбит. 1917 сыллаахха Россия бастакы сайыҥҥы бириэмэҕэ көспүтэ. 1941 сыллаахха Внуково аэропорт аһыллыбыта ровно от ыйын маҥнайгы күнүгэр. Наһаа үчүгэй Внуково аэропортка мин дьэ сырыы бөтүн сылдьан кэллэҕим дии. Бу биһиги Якутия авиакомпаниябыт аан бастаан бу барыта биһиги көтөн тиийдэхпитинэ биһиги барыбытын дьэ Внуково аэропортка тиэрдэр булла дии. Оннук. 1998 сыллаах СССР кооперация туһунан сокуон киирбит. 1994 сыллаахха Бразилия национальнай валютата реал буолбут. Кимнээх бу күн күн сирин көрбүттэрий дии буоллахытына 1798 сыллаах математик, инженер, проективнай геометрияны төрүттээбит Жан-Виктор Понселе. 1989 сыллаахха скульптор, рабочий и колхозница скульптура ааптара Вера Мухина күн сирин көрөр. 1903 сыллаахха летчица Англия, Австралия, Англияттан Австралияҕа көтөр аалынан аан дойдуга бастакытын соҕотоҕун көппүт дьахтар Эми Джонсон. 1908 сыллаахха урбаанньыт Эсте Лаудер корпорацияны төрүттээбит Эсте Лаудер төрөөбүт күнэ. 1925 сыллаахха СССР народнай артыһа Клара Лучко. 1961 сыллаахха принцесса Диана төрөөбүтэ биллэр. 1967 сыллаахха фотомодель, артыыс Памела Андерсон. Памела Андерсон эмиэ тон бу чахчы даҕаны эмиэ төрөөбүт күнэ эбит. Ону тэҥэ отто бүгүн Сахабыт сирин олохтоохторугар бүгүн от ыйын маҥнайгы күнүгэр саҥа ый саҥатыгар төрөөбүт күннээхтэр элбэх буолуохтааххыт эһигини биһиги ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит доруобуйаны, дьолу, тапталы бары үчүгэйи баҕарабыт. Оттон салгыы билигин биһиги гороскопка киирэбит. Сулустар тугу кэпсииллэрий? Сулустар кэпсииллэр. Ол курдук өрүү да буоларгыт биһиги хой бэлиэттэн саҕалыыбыт. Былааннаабыккын соҕотоҕун олоххо киллэрэриҥ уустук соҕус буолуоҕа. Бу күнү халтайга ыытыма, саҥа саҕалааһын табыллыаҕа. Оҕустарга тугу этэллэрий? Эрдэ бэйэҥ иннигэр туруоруммут сыалгын ситиһэр туһуттан дьаныардаах буол. Өй-мэйии үлэтэ күүһүрэр күнэ, дьиэлээхтэргин кытта сыһыаҥҥа дьиҥнээх буол. Игирэлэр болҕойбут күҥҥүн эт-хаан эрчиититтэн хаҕалаа, күн икки саҥарыгар иллэҥ бириэмэҕин бүтүннүү тапталлааххар анаа. Рак бэлиэлээхтэргэ киирэбит сымыйа сурахха итэҕэйэн санаа түһүүтүгэр ылларар кутталлааххын. Ханнык баҕарар саҥа саҕалааһыҥҥар дьиэ кэргэниҥ күүс-көмө, өйөбүл буоларын умнума. Хахайдар интэриэһинэй киһилиин билсиһии күүтэр, кини көмөтүнэн олоҕу атын хараххынан көрүөххүн сөп. Үлэ миэстэтин уларытарга бүгүн эйиэхэ табыгастаах күн үүннэ. Салгыы барабыт кыыс бэлиэлээхтэргэ киирэбит бэйэҕиттэн балыс хаан уруу киһигэр улахан болҕомтоҕун уур. Бу күҥҥэ тугу да гыммаккыттан суобаһарҕаама, эттиин-хаанныын, дууһалыын сынньанарга табыгастаах күн. Ыйааһыннар, үлэҥ эйгэтигэр үөскээбитигэр хатары чугас доҕоруҥ, дьүөгүҥ көмөтүнэн быһаарар күнүг эйиэхэ үүннэ, туора дьон интэриэһин учуоттуу үөрэн, бу күҥҥэ кимиэхэ да харчы иэс биэримэ уонна иэскэ кииримэ диэн сулустар сүбэлииллэр. Скорпион, аттыгар эйигин куруук өйүүр өйдүүр киһи баара сүргэҕин көтөҕөр. Бэйэҥ тускунан мээнэ дьоҥҥо кэпсии сылдьыма. Охчуттар бу күн эйигин тулалыыр дьоҥҥо тугу да эрэннэримэ, иллэҥ бириэмэҕин чугас дьиэ кэргэн кыттара атаар диэн сүбэлииллэр. Төрөппүттэргин өрүүтүн инники күөҥҥэ илдьэ сырыт. Чубуку, дьон сыыһатыттан кыыһырыма, кыйаханыма, бастаан бэйэҥ иннигин көрүн. Тапталлаахын кытта сыһыаҥҥыт элбэх киһи күннээҕи ыртыыта буолуон сөп. Онон сэрэхтээх буол. Күрүлгэннэр, бүгүн эһиги суолга-иискэ сэрэхтээх буолуҥ. Табаарыһыҥ көмөтүттэн аккаастаныма, бу күн өрдөөх да оҥорбут үтүөҥ икки бүк эргиллиэн сөп. Уонна түмүктүүр бэлиэҕэ кэлэбит балыктарга айар-тутар талааннаах буоллаххына ситиһии, санаа көтөҕүллүүтэ күүтэр, былааҥҥын олоххо киллэрэ иликкиттэн быраҕыма, кэнники түмүгэ олус үчүгэй буолуоҕа диэн этэллэр. Ити курдук сулустар дьэ биир-биир бука барыгытыгар бүгүн олус интириэһинэй күнү бэлиэтииллэр. Оттон бүгүн дойдубутугар үлэ күнэ буолбатах. Бүгүн бука бары сынньанабыт, ото тоҕо сынньанабытай, тоҕо диэтэххэ то бүгүн бука бараттан быыбар куоластыы барар күммүт буолар. Оннук аха бүгүн дьэ от ыйын манай күнүгэр биһиги Бырааһынньык курдук. Дойдубут үрдүнэн бары оттон куоластыы барар күммүт үүннэ. Маныаха оттон аҕыс чаастан туох баар куоластыыр учаастактар үлэлэрин саҕалыахтара. Маныаха дьон дьэ бэрт көхтөөхтүк, сүргэбитин өрө көтөҕөн тураммыт дьэ хайыы үйэ бары учаастактарбыта тиэмэн дьэ бэйэбит гражданскай ытык иэспитин толорор эппиэттээх күммүт үүннэ. Онон бу инники күннэргэ өтөн эһиги өскөтүн туох эмэ биричиинэнэн кыайан учаастакка тиийбэккэ сылдьыбыт эбит буоллаххытына, билигин өтөн эһиэхэ дьэ бу бүгүҥҥү күҥҥэ бу учаастакка тиийэргэ эһиэхэ саамай эппиэттээх уонна тоҕоостоох күҥҥүт үүннэ. Хаартыскаларгытын уонна ыытаргытын олох диэн умнумаҥ, кэллилэр даҕаны биһи тутатына оттон көрдөрүөхпүт. Салгыы баран иһэбит, дойду төрүт сокуонугар уларытыылары киллэрии дьон-сэргэ олоҕор туох сабыдыаллаах буолуой? Бу туһунан бэйэтин санааларын Сунтаар улууһун баһылыга Александр Васильевич Григорьев үллэстэр. Кини билигин биһиги студиябытын кытта быһа сибээскэ тахсыаҕа. Александр Григорьевич, үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданнан убастабыллаах телевизионы көрөөччүлэр, уонна радионы истээччилэр. Бүгүҥҥү дьэ олус эппиэтинэстээх, суолталаах күнүүмүтүнэн эйигин эҕэрдэлиибит уонна дьэ Сунтаарга дьэ эһиэхэ куоластааһын хайдах бара турарый уонна дьэ бу төрүт сокуон уларытыыларыгар эн бэйэҥ санааҥ хайдаҕый? Ототе бүгүн дойду үрдүнэн үөрүүлээх күн, бырааһынньык күн диэн этиэххэ наада. Төрүт сокуоммутугар уларытыылар киирэр күннэрэ. Оттон дьэ Владимир Владимирович Путин Конституцияҕа уларытыылары бу дойду дьоно өйөөтөҕүнэ эрэ олоххо киириэ диэн этэн турар. Ол аата мин санаабар Владимир Путин бу нэһилиэнньэ санаатын ылынар диэн мин бэлиэтиэхпин баҕарабын. Онон дьэ биһиги хайдах олоххо дойдуга олорорбутун талабыт буоллаҕа. Онон таһынан биһиги оҕолорбут, сиэннэрбит инникилэрин талабыт. Онон олус эппиэтинэстээх күн үүннэ диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Онтон 93 сыллардаахха ылыллыбыт Конституциянан биһиги билэбит, хайдах бириэмэҕэ ылыллыбытын ыллыы-тоҕуллуу. Так, ону таһынан тан сылы-сыллаан хамнас да төлөммөт этэ. Ону да билигин 90 сыллары кытары тэҥнээн көрдөххө, олохпут олох тосту уларыйда, сайдыы бөҕөтө кэллэ. Онон холобура Сунтаар улууһун көрөр буоллахха, билигин араас федеральнай, республиканскай программаларга киирэн бу баараҕай тутуулар, ону таһынан сайдыы араас көрүҥнэрэ сылтан сыл аайы киирэ тураллара бу бэлиэтиибин диэн этиэхпин баҕарабын. Ону таһынан бу Конституция уларытыылар улахан аҥаараттан социальнай бу эйгэҕэ ну хайысхалаах диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Ол курдук бу аҕам саастаах дьоҥҥо, ону таһынан бу дьиэ кэргэҥҥэ, ону таһынан бу үлэһит киһини кинилэр оттон көмүскэллээх буолалларыгар буолалларын бу мэктиэлиир диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Онтон биир эмиэ биир бэйэм көрөрбүнэн сүрүн биир хайысханнан буолар холобура бу доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр ол курдук холобура куоракка олорор буол атын ханна эрэ ыраах дэриэбинэҕэ да олорор буол бу конституциялары киирдэҕинэ эн бу. доруобуйа харыстабылын тугунан өҥөтүнэн туох даҕаны уларытыллыбыттан онон хааччыллыахтааххын диэн тутулуга суох ханна олороргуттан хааччыллыахтааххын диэн манна ыйыллар. Эмиэ ити биир улахан бу биһиэхэ дьоҥҥо-сэргэҕэ туһалаах улахан барыы буолаары турар диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Аны турантан дьэ Сунтаар улууһун олохтоохторо дьэ бу күннэргэ төһө куоластаатылар, төһө көхтөөхтөрүй? Аа, ото дьэ буоларын курдук бастатан туран, конечно, улахан ити куйаар ситиминэн иин араас ити комментарийдэрин кэлбиттэрэр бастаан дьон сэргэ улаханнартан туохтуур этэ, хайдаҕар иһэрэ хачыйар курдук этэ. Онтон кэлин ити өйдөтүү үлэ барбытын кэннэ ити араас биһигиттэн халайааччыларбыт тахсаннар өйдөтөннөр дьон-сэргэттэн өйдөөтө диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Бэҕэһээҥҥи күн туругунан биһиэхэ 4,5% киһи таҕас туолат иһэттэ тыһынчаттан тахса киһи кэлэн куоластаата. Угунан баран ти нэһилиэнньэни кытта көрүстэххэ все-таки били урукку менталитеттара баар курдук диэн этиэхпин баар ол курдук быыбар буолар кэмигэр биһи тахсыахпыт диир дьоннор эмиэ оттон аҕыйаҕа суохтар. Онон бүгүн дьон-сэргэ иһин тахсан бу куоластыахтара диэн мин хаддьара санаалаахпын. Онон билигин сүрүн тыл сорукпут диэн бу куоластыы кэлбит дьоннорбут бу билиҥҥи дьаҥ ыарыынна хабыллыбаттарын курдук онно харысхаллаах буолалларыгар диэн билигин үлэ-хамнас улаханнык болҕомтууруллан бара турар. Себотон Александр Васильевич бу түү сырда туһааннаах иһитиннэриҥ иһин махтанабын уонна эйигиннэн хирэйдэтэн бука бары Сунтаар улууһун олохтоохторугар үтүө самаан сайын кэлбитинэн истиҥ эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Этэҥҥэ буолуҥ, ситиһиилээх күнү. Оннук оннуттан хас биирдии Сунтаар олохтоохторуттан дьэ бүгүҥҥү бу эппиэттээх куоластааһын күнүгэр дьэ бары көхтөөхтүк кыттыахтарынан биһиги эрэнэбит. Онтон эйиэхэ Александр Васильевичка биһиги ситиһиилээх күнү баарбыт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Махтал. Чахчы даҕаны Миша бүгүн хадыран наһаа долгутуулаах ураты күн буоларбатта ди. Бүгүн сарсыардаттан дьон үөрэ-көтө дьэ паспордарын туппутунан быыбар куоластыыр учаастактарыгар дьэ хааман хиимэн тиийэннэр дьэ куоластыыр буолуохтаахтар бүгүн дойдубутугар чахчы олох ураты эппиэтинэстээх күн үүннэ. Онно көтүмэн хадара кыраһа дьэмин бу төрөппүттэрбин кытары били куоластыы баралларыгар хадара бастар этим. Хабана хадара мендик олох туох да улахан бырааһынньыкка баранары курдук хомунааччылар, тэринээччилэр били олох туох да били ханна баран эрэ бити диэн ыйтабын ону билигин биһиги куоласты барабыт диэн туох дьэ ол туу куоластыылар диэн олох биле долгутуулаах ону биле олох дьэ кыһыл бархат маннык бүрүллүбүт остуолугар маннык олох маннык хрустал вазы ууран баран маннык нүөччүлэр олор болор үчү бата аакын хурунан баран дьала баһаалыста маннык билбилитиэҥҥин берелен баһаалыста онно ааһын иин турар дьэ просто дьэ били таҥас сабыы нөҥө киирэҥин дьэ туора куоластылар оны дьэ олох просто кып кыһыл маннык уурна турар буолар онно киирэнэ просто дьэ кумаахларын үөрэ көтө угаллар ин өссө маннык байаан иин тыһы турар баччы турар просто кэнсиэр иин атыы кутуу боҕото дьаарбаҥкын бөтө буолааччы на хадара маннык киһи хадара маннык били оҕо эрдэхпит мин мээнэҕит миин оҕо эрдэхпитин дьэ дьыбахтара буолуо тоҕо диэтэххэ били маннык бу курдук бэйэҥ гражданский тигиэскин толоруохтааххын уонна бу эн бэйэҥ быраапкын бэйэҥ санааҕын биллэрэр күнүн диэн бу эйиэхэ бырааһынньык курдук буолуохтаах диэн хадара маннык өйгө хаалан хаалар Оннук уон аан бастаан мин паспорбун ылан бараммын туохтан өлбүтүм дии Миша. Мин эмиэ бу улахан дьон курдук куоластыыр буолабын, мин эмиэ тэҥ бырааптаах буоламын диэн мин паспорданан бараммын олуһун диэн үөрбүтүм. Онтон бүгүн өссө төгүл ыҥырыахпыт этэ. Үгүс дьон бүгүн отон бу от ыйын маҥнайгы күнэ бүтэһик күн куоластыырга онон дьэ бука бары үөрэ-көтө куоластыы барыҥ бээҕэ тытык иэскитин толоро диэн оттон эһигини бука барыгытын ыҥырыахпыт этэ. Салгыы баран иһэбит биһиэхэ манна илдьиттэр кэлэллэр сахабыт сирин бар дьонун баргытын саҥа ыйынан эҕэрдэлиибит куоластыы баран эрэбит дииллэр. Хаатыскаларгытын ыытаарыҥ, хаатыскаларгытын биһиги көрдөрүөхпүт. Бу биир-биир оттон хаатыскаларын ыыталлар эбит. Баһаалыста фотону телевизорга көрдөрөргүтүгэр көрдөһөбүт диэннэр манна хаатыскалар баалар. Эни оттон биһиги быыс булларбыт эрэ сааһылаан бараммыт көрдөрүөхпүт. Бу манна таататтан көрүччүбэт бу куоластааһын тугун ыыппыттар. Бу мин сүрэҕим этэринэн куоластаатым диэн тааттаттан биһиги биир истээччибит бу курдук дьэ куоластыы турарын хаартыскаҕа түһэрэн ыыппыт. Ити курдук бэрт көхтөөхтүк биһиэхэ Куоластыгыты хааска түһэрин ыытаарыҥ. Онтон билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт. Ол кэннэ хайаан да көрсүөхпүт. Өссө биир үтүө мааны хастарбытынан күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит от ыйын манныгы күнэ үүннэ, саҥа ыйбытыгар биһиги дьэ үөрэ-көтө бу курдук бары илиибитинэн иһитиспитинэн дьэ үктэннибит. Аха уонна маннык долгутуулаах кэмҥэ киһи долгуйан баһылыкпыт аатын сыыһа ааттаабыппыт, онон бырастыы гыныҥ диибит. Анатолий Васильевич диэхтээхпитин Александр диэн кээсиппит, онон бырастыы гыныҥ диэн биһиги эһигитте эһиэхэ этэбит. Оннук отон да хадар аһаҕас спикер били хадар киһи наһаа долгуйар, отон ыгылык түгэн хадар үөскээн хаалар, үһүмэ хадар биир аат киирэн халлаан он дьэ тэҥҥэ олорсон бара турабыт. Онон иһин хадараттан Анатолий Васильевич таанаттан биһигини барастыгымыта буол диэн биһигиттэн эрэнэбит. Ото кини сүрдээх элэккэй, холку киһи, онон биһигиттэн бу аһаҕас эфигүлүй дьоҥоттон барастыгымыта буол диэн биһиги бу кэрэллээхпит. Оннук. Ото бүгүн бу от ыйын маҥнайгы күнүгэр сахалыы аан бастакы хаһыат тахсыбыта биллэр, онон иһиттэрэн бүгүн бэчээт күнэ бэлиэтэнэр. Онон бука барыбытан бэчээт үлэһиттэрин биһиги ис сүрэхпититтэн истинник эҕэрдэлиибит, оттон мээнэҕэ тиллибэт, суруллубут, суоруллубат диэн. Оннук аһаан оттон бэчээт эргитэ үлэ биһиги коллегаларбыт 1907 сыллаахха аан бастакы саха тыллаах хаһыат күн сирин көрбүтэ диэн биһиги историябытыгар эмиэ бэл диэтэ сурулла сылдьар. Маныхаттан дьэ бу курдук бэлиэ түгэни биһи бэлиэтээммит бүгүн оттон Бу Ил Дархаммыт ылыммыт ыйааҕынан, быһаарыытынан биһиги бүгүн сахалыы тыллаах сурук-бичик күнүн биһиги бэлиэтиибит. Чахчы даҕаны бу мээнэҕэ ылыллыбыт күн буолбатах. Бу курдугуттан сахалыы тыллаах сурук-бичик өттүн бу салгыы сайдарыгар бу сурукка-бичиккэ улахан болҕомтону уурайныыттан бу маннык күн олохтоммут буолуохтаах. Оннук. Оттон бүгүн биһиги саха телевидениебытыгар эмиэ олох ураты күн. Бүгүн ото дьон телевизордарыттан эмиэ ханна даҕаны ырааппат буолуохтаахтар дии саныыбын. Ол курдук Бүгүн Саха национальнай көдөрүһүнэр компания ханаалыгар күн устата сахалыы уус-уран киинэлэри көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Ол курдук оттон хассыарда 9 чаастан биһиги бүттүбүт даҕаны эрдэһиттэр 9-ка бүтэр Айыы уола киинэни көрөргүтүгэр ыҥырабыт. 11 чааска маҥнайгы таптал, 1 чааска мин үрдүбэр күн хаһан да киирбэт, 3 чаас 4 мүнүүтэҕэ Сайсары күөлгэ. Киэһэ 6 чаас 4 мүнүүтэҕэ агент Мамбо диэн оттон бу телевидениеҕа көстөлүк күөх күөх экраҥҥа тахсалык биһиги саҥа уус-уран киинэ биһиги көрүөхпүт. 8 чаас 4 5 мүнүүтэҕэ дьикти саас диэн киинэни көрөрүҥ. Оннук. Онтон уон аҥаар чааска экспедиция диэн бу соторутааҕыта эмиэ кинотеатрга көстүбүт киинэни эһиги көрүөххүтүн сөп буолар уонна күндү биһиги истээччилэрбит көрөөччүлэрбит түүн биир чааска эмиэ Сайсары күөлгэ уонна түүн үс аҥаарга Мин үрдүбэр күн хаһан да киирбэт. Бу Мин үрдүбэр күн хаһан да киирбэт уонна Ген Мамба киинэлэр Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания ханаалыгар бастакытын көстүөхтэрэ. Оннук онон дьэ бу сахалыы тыллаах киинэлэри бүгүн хайаан даҕаны көрүҥ диэн биһиги истээччилэрбитин, көрөөччүлэрбитин барыгытын ыҥырабыт чахчы даҕаны оттон хайдаары бу маннык дьаһаннахха оттон бүгүн хатара дьиэҕэ олорон бүгүн бырааһынньык күнэ буолла дойдубут үрдүнэн өрөбүл күнэ маныаха дьити курдук үөрэ-көтө эһиги бүгүн күҥҥүтүн барытын саха телевидение кытары тэҥҥэ тардахытына отон туохха даҕаны сыстарыаххыт суох онутун сахалыы тыллаах киинэни көрөр иһин хатара киһи ис дууһатыгар сүрдээх чугас буолааччы били көрүдьүөс түгэннэр да баар буоллааны киһиттэн күлэ үөрэ тугуманыттан тэҥҥэ биирдэ күлсэн тугура санаарҕыыр түгэннэр баабыктан онно дьэ тэҥҥэ били санаарҕаһан долгуйан бу күнү барытын дьэ саха телевидение кытары бииргэ таарарын диэн ыҥырабыт. Оннук. Бүгүн биһиги өссө биэриэбит түмүгэр саҥа клип сүрэхтиэхпит. Онон оттон биэриэбит саҕаланыаҕыттан түмүгэр дылы бииргэ буолаарыҥ. Дьэ, ким клибын сүрэхтиэхпити, ону эһиги эфир түмүгэр хайаан даҕаны билиэххит. Оннук инньэ турамата биһиги салгыы баран иһэбит биэрибитигэр ол курдук бүгүн оттон сахалыы тыллаах сахалыы сурук бичик күнүн биһигиттэн бэлиэтиибит диэн этэбит. Ол курдук бу сыл олунньу 13 күнүгэр Ил Дархан Айсен Николаев 1007 нүөмэрдээх ыйааҕынан от ыйманы күнүн төрөөбүт тыл уонна сурук бичик күнүгэр сахалыы тыллаах бэчээт күнүн олохтуур туһунан ыйаахха аан бастаан илиитин баттаабыта. Онон бүгүн аан бастакытын сахалыы тыллаах бэчээт күнүн бэлиэтиибит. Бу сарсыардааҥы биһиги бииргэ көрсөр Саха Республикатын суруйааччыларын ассоциациятын бэрэссэдээтэлэ, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет суруналыыстыкаҕа кафедратын сэбиэдиссэйэ, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Олег Гаврильевич Сидоров. Онугутун биһиги Олег Гаврильевичтин билигин быһа сибээскэ Skype ситимин нөҥүө хайаан даҕаны холбонуохпут. Онон биһиги оттон аһаҕас эфиргэ уонна кинини биллэн турар таһаарыахпыт, онтон биллэн турар төрөөбүт тылбыт, сурук-бичик сайдыытын туһун биһигиниттэн сиһилии кэпсэтиэхпит. Онтон Олег Гаврильевич, үтүө сарсарданнан. Үтүө сарсарданан. Үтүө сарсардан. Эйигин оттон бүгүҥҥү бырааһынньыгынан ититик истинник эҕэрдэлиибит. Махтал буоллун. Эһигини эмиэ эҕэрдэлиибин. Онтон дьэ бүгүн эн оттон суруналыыстыкаҕа кафедра эпэдиссийэ буоларын быһыытынан оттон бу сахалыы тыллаах суруналыыстыка улаата оттон иһин биир сурук, бичик, бэчээт сайдыытыгар оттон олох бэйэҥ кылааккын киллэрсэ сылдьар киһи буоларын быһыытынан дьэ бу бүгүҥҥү туругунан дьэ сахалыы тылбыт төһө сайдан эрэр таһымҥа турарый? Саха тыла, биллэн турар, биир сиргэ турар тэпсэҥҥит диэн буотах. Саха тыла сайдар. Тыл, биллэн турар, били нууччалыы этэллэр живой организм диэн. Онон биһиги сахабыт тыла сайдар уонна саҥа тылы ылан, омук тылларын, нуучча тылын ылан бэйэтин сокуоннарынан уларытан эмиэ кэпсэтии да тылыгар киллэрэр. Онон биһиги тылбыт мин санаабар күүстээх. Охтон хайаан сүтэр санаата суох диэххэ Онон биһиги өссө даҕаны бэйэбит тылбытынан киэн туттабыт, туттуохпут даҕаны турдаҕа. Ото бүгүн бэчээт күнэ суруллубут суоруллубат диэн мээнэҕэ эппэттэр. Суруналыыскаҕа оҕолор дьэ төһө көхтөөхтүк туттарсалларый, төһө элбэх оҕо бүтэрэр уонна идэлэринэн үлэлэрин булуналлар дуо? Бу кэнники үс сылга биһиги конкурспут улаатан иһэр. Онон оттон оннооҕор ити бюджетнай миэстэни таһынан коммерческай диэн баар. Онно коммерческай миэстэҕэ сыллата оҕолор тон баҕалаах оҕо элбэҕинэн ол миэстэбитин элбэтэллэр. Онон биһиги оттон наборбут үчүгэй. Ол гынан баран биллэн турар били бакалавриат уонна магистратура диэн икки хайысхалаах үрдүк үөрэх буолан турар. Онон холобура бакалавриаты бүтэрбит оҕо кини салгыы магистратура үөрэниэн сөп. Эбэтэр үлэлии барыан сөп. Ону оттон үгүс оҕолор магистратураны талаллар билигин. Ону биһи хайдах да эмиэ хааччахтыыр кыахпыт суох. Оттон ити 4 сыл үөрэнэллэригэр бакалавриатка кинилэр араас эйгэҕэ биһиги хаһыаттарбытыгар, сурунаалларга, телевидение, радиоҕа, интернет ситимигэр практикаланаллар. Уонна ити сылдьаннар, үөрэнэ сылдьаннар сорохтор эмиэ бэйэлэрэ даҕаны оннооҕор ити интернет эмиэ кэрчиккэ хаҥалыы үлэлииргэ үөрэнэллэр, ол курдук тэҥҥэ үлэлэһэллэр, бэйэлэрин хаһыаттарын да арыйаллар. Онон өттүгэр оҕо билиҥҥи оҕо барытыгар тардыһар, элбэҕи билиэн баҕарар. Онон мин санаабар биһиги биир өттүнэн биллэн турар хаһыакка, сурунаалга, телевидение, радио үлэлии киириэхтэрин олус диэн баҕарабыт. Ону ардыгар ол олоххо арый атыннык оҕо били атын академическай үөрэх ылан баран кини иннигэр элбэх суол арыллар. Ону магистратураҕа ардыгар кинилэр атын эйгэҕэ үөрэнэн эмиэ бэйэлэрин билиилэрин кэҥэтэллэр. Ону то биһи эмиэ өйүүбүт эрэ дии саныыбын. Оттон биллэн турар ордук ити улуустарга, хотугу улуустарга кадр тиийбэт. Онон ити биһи оҕолорбутун онно барарга туох диэххэ кэпсии үөрэтэ сатыыбыт. Ордук ити бу кэнники сылларга быйыл ити сокуон барыла бэлэмнэммитэ. Оҕолору тыа сиригэр ордук хотугу улуустарга үлэлии баралларыгар хаччынан өйөбүл наада диэн ити Мария Николаевна Христофорова инициативата биһи эмиэ ону өйүүбүт. Кафедра Оттон дьэ, бүгүн оттон от ыйын маныгы күнүгэр биһиги өттүн билэрбит курдук дойдубут куоластааһын күнэ, төрүт сокуоҥҥа уларытыылары киллэриигэ туһайыллыбыт куоластааһын күнэ бэлиэтинэр. Маныаха оттон дьэ, бу күҥҥэ иһиттэрэ оттон эйиэхэ иитэх баҕарам Олег Гаврильевич. Билигин оттон биһиги үгүс дьоммут бу төрүт сокуоҥҥа русский язык государств государственно образующий язык диэнтэн дьэ иҥнэннэр бу биһиги сахалыы тылбытын баттаатылар, биһиги национальный тылбыт сайды сайдыытын олох тохтоттулар, быстылар диэн билигин дьэ долгуйаллар аха күөмчүллэр диэн долгуйаллар эн бу санааҕа туох толкуйдааххыный? Оттон ханнык баҕарар уларыйыы дьону биллэн турар долгутар, дьүүллэһэллэр, араас санаа этиллэр. Ити оттон сөптөөх диэбин. Биһиги биир демократическай уопсастыбаҕа олоробут. Оттон ити эн чопчу ыйытыгар миһинэҕэр туох да улахан куттал суох. Ити Конституция саҥа барылыгар эмиэ этиллэн турар. Бу национальнай республикалар тыллара эмиэ государственнай статустаах диэн. Уонна бу биһиги элбэх тыллаах, элбэх народтаах дойдуга олоробут диэн эмиэ ити ыйыллар. Уонна бу народ бэйэтин тылын хайыннарыахтаах диэн баар. Ону тэҥэ өссө ити культура туһунан эмиэ хаҥа этии киирэн турар, культура өйөнүллүөхтээх диэн. Онон ити өттүнэн ыллахха, бу Конституция саҥа барылыгар ити өйдөбүл өссө кэҥэтиллэн биэрдэ. Мин санаабар, онон олоххо киирэригэр улахан куттал суох. Дьон итини өйдүөх тустаах. Биһиги отон былыр-былыргыттан икки тыллаах буолан кэллэхпит сахалар. Бэйэбит тылбытыгар олоҕуран нуучча тылын баһылаан, мин санаабар итиннэ бу от ыйын бастакы күнүгэр биһиги бэлиэтиир бырааһынньыкпыт Якутский край саха дойдута диэн икки тылынан тахсыбыта олус диэн бу Россия таһымыгар улахан суолталаах этэ. Ону ити биһи бэҕэһээ кафедрабыт иһинэн тэрийэн Национальная ассоциация исследователей масс-медиа эгидатынан улахан конференция ыыттыбыт. Онно Москва, Санкт-Петербург, Пенза, Тыва, Казахстан, Владивосток, Кембридж учуонайдара кыттаннар бу олус да сахалар эһиги молодец молодецтаабыккыт бу күнү бырааһынньык оҥороҥҥут бастакы хаһыаккытын бэлиэтээҥҥит уонна кырдьык даҕаны ити саха журналистиката күүстээх, тирэхтээх уонна дириҥ историялаах диэн бэйэлэрин санааларын үллэһиннилэр. Онон мин санаабар манна улахан куттал суох, онон биһиги бу этиини өйүөхпүтүн наада билиҥҥи туругунан. Себотон ханааларгын биһиги бука бары иһиттибит, эйиэхэ махтанабыт, бырааһынньыгынан өссө биирдэ эҕэрдэлиибит уонна тон ситиһиилээх күнү баҕара хаалабыт. Онно көрсүөххэ дьэри Көрсүөххэ дьэри. Махтал, көрсүөххэ диэри. Дьэ курдук биһиэхэ тон журналистка кафедратын халаачта Олег Гаврильевич Сидоров бүгүн биһиги хастардабытын тэҥҥэ бииргэ көрүстэ. Онон биллэн турар дьэ сахалыы тылбыт, сурукпут бичикпит тутун чахчы даҕаны салгыы сайдыахтаах тэн биһи бары өйдүүбүт уонна биллэн турар онно кылааппытын уруктаахпыт. Оннук ото мин журналистикаҕа үөрэммит кэмнэрбин хадыр ханаан ыллым. Наһаа үчүгэй устудьуоннуур кэмнэр үчүгэй буолааччылар. Онон журналистикаҕа туттарсыан баҕарар дьон эһигин эмиэ бука баргатын филологическай факультекка эһигини ыҥыраллар. Сеп салгыы баран иһэбит биһиэхэ манна сахалыы киинэлэр хас чаастан көстөллөрүй диэбиттэр. Хассыарда 9 чаастан күнү доҕоттор киинэлэр көстөн хагалыыллар. Онон хөбүлээбит, талбыт киинэлэргитин эһиги бириэмэтинэн көрөҥҥүт билиэххитин сөп. Бу барыта бу НВК Саха инстаграмыгар уонна сайтка эмиэ суруллан турар. Оннук аха 9 чаастан биһиги Айыы уола диэн киинэни дьэ күөх экран нөҥүө болҕойон көрүөхпүт. Ол кэнтэн 11 чаастан ити киинэ кэнниттэн тута Маҥнайгы таптал диэн киинэни эмиэ долгуйа бу киинэ геройдарын кытары дьэҥҥэ тэҥҥэ бу долгуйа кинилэр олохторун тэҥҥэ ырытыһа биһиги эмиэ күөх экран нөҥүө көрүөхпүт. Билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт биһигинниин бииргэ буолуҥ. Өссө түгүлүтүө хасатынан күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит бүгүн от ыйын манныгы күнэ саҥа ыйга үөрэ-көтө үктэннибит. Онно котон нэдиэлэбит күнэ санатабыт бүгүн сэргэх сэрэдэ сырдата, олоронуттан бүгүн бука бары өрүүр күммүт, бүгүн туспа дьабырааһынньык, бүгүн дойдубутугар оло улахан уларыыларга киирэргэ токуоластааһын күнэ буоларынан бука барыгытын көхтөөхтүк кыттаргытыгар ыҥырабыт. Манна олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр. Үтүө сарсыарданан бүгүҥҥү куоластааһын уонна сурук-бичик күнүн эҕэрдэлиибин диэбит Чурапчыттан Раиса манна санаатын суруйан ыыппыт. Ону тэҥэ манныттан олус элбэх илдьиттэр бааллар, хаартыскалары да ыыталлар, ону биһиги эмиэ көрдөрөн иһиэхпит. Оннук оттон дьэ биһиги оттон холбонуларбытын салгыы холбонон иһиэххэ булла. Скайп Үтүө күнүнэн күлүмнүүр олук уурбут алампалҕаабыт бэчээт Бит күнүнэн эҕэрдэ, саха тыла сайда саргылана турдун дииллэр. Оннук аһаан дьэ биллэн турартан сахалыы тыллаах тыл сахалыы тыл өс сайдыытыгар биһиги сүҥкэн кылааты кэлэр ити курдук суруналыыстыка кафедратын сэбиэдиссэйин кытары кэпсэтибит. Онтон дьэ бу эйгэҕиттэн хаамай оттон бу сахалыы төрөөбүт тылбыт сайдыытыгар кимнээх үлэлэһэ дьылартын биллэн турар биллэр суо буолар курдук суруналыыстар бөҕө дии. Оннук. Онтон дьэ суруналыыстары бараларын сүрүннүүр биир кэлимник тутан дьэ биир үлэни тэрийэн ыытар биһиги Саха Республикатын суруналыыстарын сойууһун председателэ Галина Алексеевна Бочкарева буолар. Оттон Галина Алексеевна биһиги кытары бүгүн хастада быһа сибээскэ тахсар. Галина Алексеевна үтүө хастарданан. Үтүө хастарданан бырааһынньыгынан. Үтүө хастарданан. Дьэ олох Галина Алексеевна сүрдээх үчүгэй хили булан олорбуккун олох кэнниҥ олох туох да били аан дойдуну барытын анаарар тэриэкки бөҕөтө турар эбит. Эти коллекциям. Миша хараҕа тутатына онно быраҕылынна быһылаах. Хаһан баар холбоннохторуна билэ хадar киһи маннык киһитин ааһан кэннигэр туох турарын хайаан даҕаны билиитии көрөр буолар. Оттон чахчы даҕаны ити курдук аан дойдуга сылдьан Галина Алексеевна аан дойдуга араас муннугар сылдьыбыта оттон кистэл буолбатах. Онтон дьэ хас биирдии дойдуттан бу курдук дьэ бэлиэ түгэннэр билигин бүгүн биһиги студиябытыгар эмиэ бу скайп нөҥүө холбонон турандар. Галина Алексеевна, оттон дьэ итинэн иһиттэн этэр булахха дьон дьэ биһиги сахалыы тылбыт сайдыыта, кини инники кэскилэ ханнык таһымҥа турар билигин эн бэйэҥ бэлиэтии көрөргүнэн? Биһиги бүгүн оттон олох кэрэ бэлиэ күнү бэлиэтээри олоробут. Ол курдук бастатан туран бэйэбит чугас өттүбүтүн ыллахпытына, бүгүн саха национальнай бэчээтин күнэ буоллаҕа дии. Онон онно иккиһинэн бу бүтүн Россиятааҕы куоластааһын күнэ. Ону чугастан отон саҕалаатахпытына Тимишен ыйыппытын курдук биһиги сахабыт тыла бэйэбит республикабыт иһигэр атын регионнарга тэҥнээтэххэ быдан ордук туруктаах. Онно Былырыын биһиэхэ республикабытыгар тыл сайдыытын совета диэн тэриллэн турар. Айсен Сергеевич Николаев бэйэтэ салайар. Анаан анал комитет үлэлээбит олох ырааттар Римма Романовна Жиркова салайааччылаах. Тыл сахалыы бэйэбит эйгэбитигэр кэлэн эттэххэ, күн бүгүн холобура саха тылынан 39 бэчээт тарҕанар. Ол эбэтэр 16 республика, республиканскай суолталаах журналлар уонна хаһыаттар 23 улуус хаһыаттара. Уонна биллэн туран, оттон республика эрэ буолбакка, Россиянан аҕа үчүгэйдик биллэр бичик кинигэ издательстволаахпыт уонна биирдиилээн чааһынай кинигэ издательстволара, сахалыы тылынан бэчээттиир типография. Онон көрдөрөн иһитиннэрэр бу компаниябыт эмиэ сахалыы тылынан төрөөбүт тылбытынан радио биэриилэрдээх, телевидениенэн биэриилэрдээх, улуустарга филиаллардаах. Онон биһи төрөөбүт тылларбыт ити ыаллыы оннооҕор бу Бурятияны да кытта ылан көрдөххө, Чувашияны да ылан көрдөххө, оттон элбэх регионнарга сылдьар буоллаҕым дии. Төрөөбүт тылбытынан хаһыаттарбытынан, сурунаалларбытынан, кинигэбитинэн быдан үчүгэй бастакы турукка турабыт диэххэ өссө. Мин оҕо сылдьан өйдүүбүн аһаамай дьэ кэтэһэр хаһыатым кэскил буолар уонна чуораанчык сурунаалын аһа кэтэһэр этим. Билигин оҕолорго аналлаах төһө элбэх бу сахалыы тыллаах хаһыаттар баалларый сурунааллар? Дьиэ кэтэҕин, ол гынан баран биһиэс бэлэм буол хаһыатка иитиллибиппит. Бэлэм буол хаһыат Тус бэйэм юнкорунан саҕалаабытым, оскуолаҕа сылдьаммын, үһүс кылаастан саҕалаан пионер сылдьан бастакы суруйууларым диэки бэлэм буол хаһыакка тахсыбыта. Билигин оттон бу оҕолорго аналлаах хаһыаттар, журналлар биһиги республикабытыгар эмиэ баалларынан биһиги киэн туттабыт. Государственнай таһымҥа, ол эбэтэр государство үбүлээн оҕолор тустарыгар кыһаллан урукку хаһыаттарбытын, журналларбытын хаалларан олорор. Хомойуох иһин итинник дьоннорго суохтар, ол иһин биһиэхэ сыыраллар. Онон биһиги итиннэ президенттэр олох махтанабыт, куруутун даҕаны. Хаһыаттарбыт оҕолорго аналлаах хаһыаттар уонна сурунааллар тэппитин курдук колокольчик нууччалыы сахалыы уонна Кэскил хаһыат, Юна Севера хаһыат холобура нууччалыы сахалыытынан тахса тураллар. Ону таһынан медиагруппа ситим Эмиэ оҕолорго аналлаах Бэлэм буол плюс диэн хаһыаттаах, журналлаах, хаһыаттаах журналлаах күнүс диэн, оннуттан биирдиилээн таһарааччылар эмиэ бааллар дии. Мин суруналыыстар хойуустарын чилиэнэ буоларбыттан наһаа дьа киэн туттубутум олох улахан бырааһынньыкка курдук били бэчээт күнүгэр кружалаҕа буолбута дии. Удостоверениебын ылбыппар олох улаханнык үөрбүтүм. Сэ билигин онтон төһө элбэх бу чилиэн баарый? Биһиэхэ 1220 чилиэннээхпит күн бүгүн. Бу туохха республикаҕа баар общественнай тэрилтэлэртэн саамай бөдөҥнөрө буолабыт. Уонна Дальний Восток бу эмиэ региоҥҥа эмиэ саамай элбэх ахсааннаах чилиэннээхпит. Россия да үрдүнэн биир уонча иһигэр киирэ сылдьабыт. Онон улахан общественнай тэрилтэ бу. Дьоттон чахчы даҕаныттан билигин дьэ сахалыы тыллаах биһиги суруналыыстарбыт даҕаны бу биһиги эфирбитин истэр, көрөр буолуохтаахтар оттон кэлэн бэйэҥэн бэлиэтии көрөгүнэн биһигиттэн сахалыы тылбытын төһө сөпкө сайыннаран иһэбитий, онуттан дьэ билигин ото хайа баҕар кэмҥэ били киирии тыллары сахатытыы диэн баар суол буоллаҕа дии. Мана хотон ааҕааччылар даҕаны, истээччилэрбит даҕаны отторго үгүс мөккүөр таххар тоҕо эһигинник аһара бараҥҥыт хахататаахати биһи олоҕо өйдөөбөппүт эһигинник уус-ураннык хаҥараҕат туо дииллэр холобура дии. Инники холобура бэйэҥ сыһыанын хайдаҕай? Биһиги журналистар ити вопроска элбэхтик түмсэн, кэпсэтэн, төгүрүк остуоллаан турабыт. Ол курдук бу кэнники 2018 сыллаахха бу Саха национальнай бэчээтин күнүн бэйэбит ылбыппыт. Онно осынан бу Саха бэчээтин күнүн 2017 сылтан туруорсабыт. Бастатан туран бохолор радиоҕа Саха радиотын күнэ диэн баар. Телевидениетин күнэ диэн баар бэйэ телевидениеҕа, радиоҕа Саха сиригэр олохтоммут күннэринэн. Оттон бэчээтинэ диэн суох буолан биһиги бу хахалы тыллаах бэчээт үлэһиттэрэ наар тохсунньу 13 күнүгэр Россия бэчээтин күнүн бэлиэтиһиртахпыт дии. Ол иһин бу 2017 сыллаахха Александр Николаевич Жирков саха лыы тылынан бастакы тахсыбыт Саха дойдута диэн хаһыат 100 сылыгар аналлаах уонна хахалыы тылынан тахсыбыт бастакы сурунаал 105 сылыгар анаан улахан тэрээһин ыытан турар. Ол уонна 2017 сылтан итинтэн ыла биһиги бу республика суруналыыстарын Союһун бырабылыанньата бу атын регионнарга эмиэ баар. Биһиги эмиэ бу сахабыт телевидениета, радиота бэйэлэрэ күннээхтэр. Бу биһиги бэчээт органнара эмиэ бэйэбит күннээх булуохтаахпыт. Онон бу от ыйын маҥнайгы күнүн бастакы хаһыат сахалыы сахалыы бастакы хаһыат тахсыбыт күнүн бэчээт күнүнэн биллэриэхэйин, саха бэчээтин күнүнэн биллэриэхэйин диэн көрдөспүппүт. Онну көрдөһүүбүт бу үһүс сылбытыгар Дьыбайсен Сергеевич Оровна төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүгэр олунньу 13 күнүгэр бэртээхэй ыйааҕы таһааран биһиги бары саха тыллаах руналыса үөрэн-көтөн олоробут уонна дьэ официальнайдык бу бүгүн бэлиэтиэхтээх этибит буоллаҕа. Дьэ ону хомойуох иһин ыарыы баар буолан эмиэ тохтоон хаалла. Ол да буоллар биһиги оттон бу онлайн быһыытынан бэҕэһээҥҥиттэн уже бырааһынньыктааһыммытын саҕалаатыбыт. Мероприятие өссө да элбэх. Оттон тыл туһунан ыйытар буоллахына, 2018 сыллаахха биһи Саха, Саха сирэ хаһыаты кытта оччолорго Прокопий Петрович Бубякин этэ редактор, кинини кытта бэчээт дьиэтигэр төгүрүк остуол оҥорон турабыт, учуонайдары ыҥыраммыт уонна дьиэтэ ровно ити боппуруостарга кэпсэппиппит. Ону таһынан оттон литература музейыгар эмиэ кэпсэтии буолбута, учуонайдары кытта, уонна саха тылын үөрэтээччилэри кытта бу биһиги терминология боппуруостарыгар. Кырдьык, оттон нууччалыыттан да атын да тыллартан киирбит тылы хахаттытыы биһиэхэ ардыгар көстөр. Ону сорохтор олох ылымматтар, сорохтор ылыналлар. Холобур, урбаанньыт диэн тылы аҕыйах сыллааҕыта ким да билбэт этэ. Предприниматель тыл бу урбаанньыт диэн урбаанынан дьарыктанарын диэн дьон бэйэлэрэ да этэр саҥарар буоллулар. Онон киһи үөрэнэн тылы киллэрэн иһэн сөп. Онтон Ити өрөспүүбүлүкэ да диэн тылбытын вот сорох хаһыаттар нууччалыы республика диэн суруйа сылдьабыт, сорохтор өрөспүүбүлүкэ диэн, бэрэзидьиэн диэн, президент диэн ол курдук холобура элбэх тылларга мөккүһүү да баар, оннуттан билигин словарь таххан турар, учуонайдар орфографическай улахан словары тылдьыты уопсайынан оҥорон тураллар. Ол быһыытынан биһи билигин суруналыыстар үлэлиэхтээхпит. Онтон дьиҥинэн ханна да хамсыы суохтаахпыт, ол тылы тутустахпытына сөптөөх буолуо дии саныыбын. Онтон тылбыт сайдар инниттэн бэйэбит тылбытын билиэхтээх буоллахпыт. Онон өрөспүүбүлүкэ диэн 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 суруйуохпутун, хаҥарыахпытын наада. Бүгүн онон тэҥэ дьэ улахан ураты күн. От ыйын маҥнайгы күнэ бүгүн дьоттон бука бары дьон-сэргэ куоластыы барар күммүт. Дьэ манна эн бэйэҥ санааҥ хайдаҕый? Төрүт Ордук сокуоҥҥа ханнык киирэр. ыстатыйаны биһирээтигиний Галина Алексеевна? Оттон мин буоллаҕына уже куоластаан олоробун. Дьиэ кэргэнинэн бараммыт куоластаабыппыт. Биһи бу Покровскай таакаларбыт быһыытынан ДСК районугар бар оскуола дьиэтигэр баран куоластаабыппыт. Уонна оттон төрүт сокуоммут буоллаҕа дии. Тутулбут баар, олохпут, обществобыт тутула. Онон төрүт сокуоҥҥа уларытыы киирэрэ наадалаах буолан, хаҥа интэриэһинэй статьялары киирбиттэрин мин сөптөөҕүнэн сыаналаатым уонна бэйэм барантын куоластаатым. Биллэн туран, ити хаамайтын дьону, боростуой норуоту дьону биһигини долгутар вопрос ити хамнас уонна пенсия вопроһа дии саныыбын. Урукку өттүгэр Конституция бу киирбэт буоллаҕына, билигин уже Конституциянан бигэргэнэр буолбута сүрдээх үчүгэй. Онон ханна да барбаттар буолар. Ханнык бары регион правительствота хамнаһы уонна пенсияны индексациялааһыны билигин уже төрүт сокуоҥҥа олоҕуран булгуччу оҥоруохтаах. Оннуттан дьиэ кэргэҥҥэ киирбит эмиэ ити статьялары оҕону өйөөһүҥҥэ киирбит статьялары мин олус сөбүлээтим. Онутун мөккүөрдээх оҕус этэ бастаан бу Россияҕа олорор буолан баран нуучча тылын ылынымаары гыммыт дьоннор баар этилэр бу тоҕо сүрүн тыл буолуохтааҕый диэн онтон биһи билигин даҕаны оттон сүрүн тылбыт буоллаҕа диэн нуучча тыла бу биһиги государствобытыгар эмиэ республикабытыгар эмиэ икки государство тыллаахпыт нууччалыы уонна сахалыы икки тэҥ тылынан тэҥҥэ хаҥарыахтаахпыт, тэҥҥэ дьылабыай суруктары суруйабыт. Ол гынан баран итиннэ ити же Конституция эмиэ халгыы сурулла сылдьар дии. Хас биирдии регион, национальнай региоҥҥа бэйэлэрин тылларынан халгыы үлэлииллэр, сайыннараллар. Онон мин. Конституцияны ити вопростарга онуттан территория туһунан дааны мөккүөрдээх баар өтөнү биһиги оттон хаһыат үлэһиттэрэ буоларбыт быһыытынан дьоҥҥо-сэргэҕэ бэйэбит быһаара сатаатахпыт дии. Элбэх биллиилээх политиктары, общественнай деятеллэри, норуокка авторитеттаах дьоннору ыҥыран аҕаламмыт интервью Сэп. Галина Алексеевна, эйиэхэ биһиги махтанабыт. Бу сарсыарда бэйэҥ туһааннаах санааларгын дьоҥҥо эргэҕэ тириэрдибиккэр уонна бүгүҥҥү бырааһынньыгынан өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Эйиэхэ ситиһиилээх күнү баҕара хаалабыт. Көрсүөххэ Оннук диэри. аһа, көрсүөххэ диэбит уоннуттан төрөөбүт төрүт тылбыт сайда турдун. Оннук. Аха, биһиэхэ буоллаҕына номнуо рекламаҕа барарбыт олох бу чугаһаабыт эбит тиийэн кэлбит. Онон оттон күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит биһигини кытары бииргэ буолуҥ. Билигин өссө эһиэхэ олус туһааннаах эмиэ саҥа сонуннары биһиги иһитиннэриэхпит. Онон биһигиттэн ханна да тэйимэҥ диэн ыҥырабыт. Оннугуттан дьэ кылгас реклама тохтобул кэнтэн биһиги биэрбитин салгыытыахпыт сүрдээх элбэх интэриэһинэй информация эһигини барыгытын күүтэр. Онон биһигинниин бу сарсыарда тэҥҥэ бииргэ буолун диэн эһигини барыгытын ыҥырабыт. Эһиэхэ анаан эрдэһиттэр! Өссө төгүл үтүө сарсыардан күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит, эһиэхэнэн эрдэһиттэр үлэбитин салҕыы табы бүгүн от ыйын маҥнайгы күнэ үүннэ. Оннук бүгүн сэргэх сэрэдэһэ сырдата, өссө биирдэ санатабыт, оттон бүгүн бука бары сынньанан өрөөн олоробут, бүгүн куоластыы барабыт. Себотун күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит салгыы баран иһэр буоллахха билигин биһиэхэ дьэ сонуннарга киирэбит. Туох сонуннар бүгүҥҥү күҥҥэ бааллары ону болҕойоҥҥут истиҥ. Сонуннары истэҕит, өрөспүүбүлүкэҕэ өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн эбии 45 киһи коронавирустаата бу туһунан Ил Дархан Айсен Николаев бэс 30 күнүгэр эпидемиологическай балаһыанньа туһунан брифинг кэмигэр иһитиннэрдэ. 34 саҥа түбэлтэ Дьокуускайга бэлиэтэннэ, Мэҥэ Хаҥаласка 5, Хаҥаласка 4, Нерюнгригэ уонна Анаабырга биирдии диэн Ил Дархан бэлиэтээтэ. Пандемия саҕаланыаҕыттан Саха сиригэр уопсайа 4223 киһи коронавирустаата, 3404 киһи толору эмтэннэ. От ыйын иккис күнүттэн республикаҕа коронавирус инфекцията тарҕаныытын сэрэтэр дьаһалларынан ылыллыбыт хааччахтааһыннар уһуллуохтарын сөп. Саха сиригэр инфекция тарҕаныытын коэффициена 0 сылы иһиттэҕэ диэри түспүтүн туһунан Ил Дархан Айсен Николаев брифинг кэмигэр иһитиннэрдэ. Хааччаҕы уһуларга бу көрдөрүү 0 сылы аҕаска тэҥнэһиэхтээх. Бу көрдөрүү намтааһына хааччахтыыр дьаһаллар уһулар туһунан этии киллэрэргэ кыах биэрдэ. Россия Роспотребнадзорун быһаарыытын кэтэһэбит. Хайаапканы бигэргэттэхтэринэ от ыйын иккис күнүттэн хааччахтар уһуллуохтара диэн Ил Дархан эттэ. Ол курдук 65 саастарыттан аҕа уонна хроническай ыарыылаах дьонтон ураты атыттарга бэйэ изоляциятын эрэһиимэ уһуллуоҕа. Мирный оройуонун Удачный уонна Айхал бөһүөлэктэригэр хааччахтыыр дьаһаллар оннунан хаалаллар. Атыы-эргиэн кииннэрин эбийиэк иһигэр баар аһыыр уонна оонньуур сирдэртэн ураты музейдар, сайыҥҥы кафелар, туристическай базалар, библиотекалар аһыллыахтара. Ону тэҥэ бары булгуччулаах санитарнай, эпидемиологическай ирдэбиллэр тутуһар тэрээһиннээх сөтүөлүүр сирдэр үлэлэрэ көҥүллэниэҕэ. Улуустар икки ардыларыгар таксилар, автобустар уонна уу судуналарын сырыыта сөргүтүллүөҕэ. Балаһыанньа салгыы тупсар түгэнигэр от ыйын 15 күнүттэн хааччахтааһыннары уһулуу үһүс түһүмэҕэ саҕаланыан сөптөөҕүн Айсен Николаев бэлиэтээтэ. Дьокуускай куоракка коронавируһунан ыалдьыбыт дьон олорор дьиэлэрин подъеһын дезинфекциялааһын үлэтэ түмүктэнэн эрэр. Бу туһунан куорат уокуругун дьаһалтатын пресс-службата иһитиннэрэр. Ол курдук, бэс ыйын 29 күнүгэр исписэлиистэр уопсайа 49 олорор дьиэ подъеһын дезинфекциялаабыттара билэтинэр. Олохтоохтор болҕомтолоругар коронавируһунан ыалдьыбыт дьон олорор дьиэлэрин подъеһын тиһэх ыраастааһын ыытарга анал сайаапка биэрии ирдэммэт диэн дьаһалта тоһоҕолуур. Бэс ыйын 12 күнүттэн 29 күнүгэр диэри Дьокуускай куоракка ковид диагнозтаах дьон олорор 607 аадырыһыгар дезинфекция түмүктүүр түһүмэҕэ ыытылынна. Бүгүн от ыйын маныгы күнүгэр Саха национальнай көдөрүһүнэр компания ханаалыгар күн устата сахалыы уус-уран киинэлэри көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Сорох киинэлэр Саха национальнай көдөрүһүнэр компания ханаалыгар бастакытын көстүөхтэрэ. Тоҕус чааска Айыы уола, 11-гэ маҥнайгы таптал, биир чааска мин үрдүбэр күн хаһан да киирбэт, үс чаас төрдөн мүнүүтэҕэ Сайсары күөлгэ, алта чаас төрдөн мүнүүтэҕэ Агент Мамбо, аҕыс чаас төрдөн биэс мүнүүтэҕэ Дьикти саас, уон аҥаар чааска Экспедиция, түүн биир чааска Сайсары күөлгэ уонна түүн үс аҥаарга Мин үрдүбэр күн хаһан да киирбэт киинэлэри көрүөххүтүн сөп. Горнай улууһун Сиинэ айылҕа пааркатыгар кыһыл кинигэҕэ киирбит мохсоҕолу буллулар бу туһунан Саха Республикатын экологияҕа министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Сиинэ өрүс кытылыгар турар таас очуостар уонна орто көтөрдөртөн турар ас элбэҕэ кыһыл кинигэҕэ киирбит көтөрү бу иһиргэ тардыбыт буолуон сөп диэн мохсоҕолу видеоҕа уһулбут Горнайдааҕы судаарыстыбаннай экологическай кэтэбил инспекциятын специалиһэ Сардаана Кривошапкина бэлиэтээтэ. Мохсоҕол куруутун сэдэх кыылынан ааҕыллара Аҕа дойду иккис сэриитин кэнниттэн элбэҕи уһуох саныга лаппаччаабыта. Мохсоҕол аҕыйах саннаах көтөр быһыытынан Россия кыһы кинигэтигэр киирэр, ону тэҥэ дьиикэй кыыллар аатыыларын норуоттар иккилэрдээҕи конвенциятын бастакы сыһыарыыта бу көтөрү эргиниини аан дойду үрдүнэн бобор. Кэлэр күннэргэ киин куоракка нуорматтан хадьайар куйаас күннэр күүтүллэллэр. Бу туһунан куорат уокуругун дьаһалтатын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Кэлэр 5 күн устата күннээҕи салгын температуратын орто көрдөрүүтэ олохтоммут климатическай нуорматтан сэттэттэн тахса кыраадыс үрдүк буолара күүтүллэр диэн бэлиэтэнэр. Бу күннэргэ олохтоохтор бэйэни харыстанар миэрэлэр тутуһаллара ирдэнэр. Чуолаан, аҕа саастаахтар, хат дьахталлар уонна оҕолор, ону таһынан сүрэхтэрэ ыалдьар уонна эндокриннай систиэмэлэрэ кэһиллиилээх дьон. Дьокууск Хабаровскай кыраай бырабыыталыстыбата Уһук Илиҥҥи ыһыах норуоттары түмэр мультимедийнай кинигэни таһаарда. Бу туһунан Саха Республикатын баһылыгын уонна бырабыыталыстыбатын дьаһалтатын пресс-службата иһитиннэрэр. Айааччылар бэлиэтииллэринэн мультимедийнай кинигэни таһаарар санаа быйыл 2020 сылга коронавирус пандемията саҕаланан, үгүс бырааһынньыктааҕы тэрээһиннэр дистанционно быһыылаах ыытыллар буолбуттарынан үөскээбит. Бүгүн ыһыах куорат культурнай олоҕор ураты миэстэни ылар Саха сирин улуустарын делегациялара, Саха диаспората, Хабаровскай үөрэҕин кыһаларын кыһаларыгар үөрэтэ сылдьар Саха сирин устудьуоннара уонна уокурук байыаннай чаастарыгар сулууспалыы сылдьар байыаннайдар кыттыыны ылыылара бырааһынньыкка ураты национальнай тыыны биэрэр диэн этиллэр. Таһаары саха сайыны көрсүүтүн бырааһынньыгын Хабаровскайга тэрийэн ыытыы үгэһэ үөскээһинин историятыгар ананар. Кинигэҕэ 700 кэриҥэ хаартыскалар уонна видеоматериаллар түмүллэн киирдилэр. Эһиги сонуннары иһиттигит, болҕомтоҕут иһин махтанабыт. Саха сиригэр халлаан туруга. Саха сиригэр халлаан туруга киин улуустарга Бэрдьигэстээххэ 11, Намҥа 17, Покровскайга 15 градус сылаас. Илин эҥэр улуустарыгар Аммаҕа 10, Бороҕоҥҥо 17, Майаҕа 15, Чурапчыга Хаандыгаҕа 14, Ытык Күөлгэ 8, Уус Маайаҕа 15 градус сылаас. Соҕуруу улуустарга Алдаҥҥа 14, Нерюнгрига 15. Бүлүү бөлөх улуустарыгар Бүлүүгэ 21, Үөһээ Бүлүүгэ 16, Ньурбаҕа 15, Сунтаарга 17 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан Эдьигээҥҥэ 24, Сангаарга 18 градус. Арҕаа улуустарга Мирнэйгэ 17, Ленскэйгэ 15, Өлүөхүмэҕэ 16 градус сылаас. Халыма Индигир улуустарыгар Зырянкаҕа 10, Орто Халымаҕа 11, Черскэйгэ 9, Уус Ньараҕа Хонууга 8, Белый Гораҕа 7, Чукурдаахха 8 градус сылаас. Дьааҥы улуустарыгар Баатаҕайга 10, Баатаҕай ылыытыгар 13, Депутатскайга 10 градус сылаас. Хотугуларга улуустарга Өлөөҥҥө 21, Сааскылаахха 22, Тиксиигэ 4 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 19 градус сылаас, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥ. Тыалбыт хотугулар ҕааттан сөкүүндэҕэ 1 метр түргэннээх уонна бүгүн күнүс тапталлаах Дьокуускай куораппытыгар 29, 31 градус итии буолуоҕа. Куйаас күннэр биһиэхэттэн үүннүлэр, онтон иннитин турама биһигиттэн бүгүҥҥү хастардабытын үөрэ-көтө көстөммүт, сэргэх ырыа тестен аһарыаххай. Күн айы кэргэммэр ырыаны Анаабат аналлаах эбиппин Ол онтон куччаабат тапталым Күннэтэ сэгэрбэр ылларым Сахалыы тоҥуйдук таптыыбын Сибэкки бэлэхтэн үөрбэппин Уу курдук куппаппын кулгаҕар Күннэтэ тапталым тылларын Мин испэр кинини холуубун Кубаҕа чыычаахха буолбатах Алаһым өтөҕүм аттыгар Көҕөрөр напнарын хатыҥҥа Кыыһырдан хомотон ылабын Ол кэннэ иллэһэн сыллыыбын Олохпор мин бигэ тирэҕим Сып-сырдык уоттардах түннүгүм Төҥнөн кэлэр эдэр саһым Таптыыр да ахтар кэргэним Мин испэр кинини холуубун Кубаҕа чыычаахха буолбатах Алаһым өтөҕүм аттыгар Көҕөрөр нап-нарын хатыҥар Мин испэр кинини холуубун Кубаҕа чыычаахха буолбатах Алаһым өтөҕүм аттыгар Көҕөрөр нап-нарын хатыҥар Ити кыймыллыырый ырыа аата диэн баран сүрэхтээх туруорбуттар. Ити курдук оттон эһиги кэргэттэргитигэр бу ырыаны аныаххытын сөп кэргэммэр диэн ааттаах ырыаныттан биһиги биир идэлээхпит ырыаһыт Амор ыллаата. Сеп күндү истээччилэрбит олохтоох бириэмэ номнуо аҕыс чааһы 10 мүнүүтэ ааста. Оннугуттан биһиги биэрэбитин салҕыытабыт ол курдук бу ый сүүрбэ сэттис күнүгэр бу биһиги кэккэбититтэн 90 сааһыгар Саха АССР үтүөлээх артыыһа, Саха Республикатын норуотун артыыһа Спартак Петрович Федотов олохтон туораата. Оттон биллэрин курдук бу кини Спартак Петрович бу Сахабыт сиригэр, Саха театрыгар бу дипломнаах, идэтийбит таһымнаах артыыстар үлэлэрин саҕаларыгар биир бастакынан үлэтин кини хаҕалаабыт киһи буолар. Онтон биллэрин курдук кини 1962 сыллаахха Саха СССР үтүөлээх артыыһын аатын үрдүктүк сүппүтэ, 2017 сыллаахха Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотунай артыыһа ааты сүкпүтэ. Кини бу Читинскэй областка күн сирин көрбүтэ, 1955 сыллардаахха Москватааҕы театральнай училищены, Щепкин аатынан театральнай училищены үөрэнэн бүтэрбитэ. 1958-62 сыллаахха кини Үөһээ Бүлүүтээҕи судаарыстыбаннай көһө сылдьар драматическай театрга артыыска артыыс быһыытынан үлэлээбитэ. 1964-65 сыллардаахха кини Москубаҕа үрдүкү режиссер курсугар үөрэммитэ 1965-66 сыллардаахха Дьокуускайдааҕы судаарыстыбаннай музыкальнай драматическай театр директорынан үлэлээбитэ. 1966-67 сыллардаахха кини Ньурбатааҕы судаарыстыбаннай көһө сылдьар драматическай театр сүрүн режиссерынан үлэлээбитэ. 67-72 сыллардаахха кини Ленинскэйдээҕи Ленинскэй оройуоннааҕы норуот депутаттарын сэбиэтин культура халаатын хэбидистиэнин үлэлээбитэ. 1972 сылтан кини Саха драматическай театр артыыһынан үлэлээбитэ. Сүрүн оруолларын ахтынар булаха кини Марджаһай, Лоокут Уньоргуһун бу туруорууга Марджаһай оруолун толорбута, Семен Кылтасов күүтүллүбэтэх көрсүһүүлэр, Сэмэнэп оруолун ини-бии Ефремов айымньытыгар туруорууга Алексей Максимов обраһын колонияттан коммунаҕа туруорууга оонньообута Наара хуохтарга кини Баачыканы, Снегурочкаҕа Бабыл, На дне диэн туруорууга Бубнов, Недорос Ильдеҥҥэ Простаков, онтон да атын кини үгүс элбэх бу театральнай туруоруларга оонньообута. Киинэҕэ эмиэ кини аҕыйаҕа суох оруолларга оонньообута, ол курдук үгүс киинэҕэ оруолларын биһиги бары хайгыы, билигин даҕаны киэн тутта биһиги бэлиэтиэн этиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук «Тайны предков» диэн киинэҕэ 1972 сыллаахха Байбал оруолун оонньообута, «Третья ракета» диэн 1963 сыллаахха Петров оруолун оонньообута. Итиэннэ «Залив счастья» диэҥҥэ кини бу табаһыт оруолун сүрдээх үчүгэйдик арыйан көрдөрбүтэ. 1996 сыллаахха тахсыбыт «Шаман» диэн киинэҕэ Анатолий диэн бу дьэ ойуун туһунан кини оруолун арыйан көрдөрбүтэ. Кини биллэрин курдук бу театральное искусство, Саха сиригэр театральное искусство сайдыытыгар өҥөлөрүн иһин Саха АССР үтүөлээх артыыһа диэн ааты 1962 сыллаахха сүкпүтэ. Онон Спартак Петрович чугас дьонугар, биир идэлээхтэригэр биһиги кутурҕаммытын тириэрдэбит. көрөөччүлэрбит биэриибитин биһиги салгыы ыытабыт. Биһиэхэ маннаттан олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр. Оттон ол эрэнньини биһиги бу илдьиттэри кылгастык ааҕан иһитиннэриэм. Манна буоллаҕына эмиэ хаартыскалары ыыталлар, ону миша сотору кэминэн көрдөрүөхпүт дии. Манна бу дорооболоруҥ бүгүн суолталаах күҥҥэ бэйэм иэспин толордум диэннэр маннаттан хаартыскаҕа бу мааскалаах түһэрэн ыыталлар. Хунтаартан 513 учаастак дииллэр. Оннугуттан дьэ бу курдук бэйэҕит илдьиттэкитин биһиэхэ салгыы даҕаны ыытан иһээриҥ диибит. Үтүө сарсыарданан от ыйын үктэбиппитинэн эҕэрдэ, дьүөгэбитин Яна Васильевнаны эбээм Бытантай улууһун Бытантай уоттара хаһыат сүрүн редакторын Саха национальнай бэчээтин күнүнэн эҕэрдэлиибит. Айар үлэтигэр, туслугар өссө үрдүк ситиһиилэри элбэх сурутааччыны баҕарабыт диэн эҕэрдэни кытта Папа да диэн бөлөх бу эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Чурапчыга хаапыла да ардах түспэтэ, буруо, буор да буор, аны ыарыы айдаана барыта наараанньа диэбит курдук буолла, киһи санаата да түһэн баран, аралдьытар кэнсиэрбит кэлбэт буолла дуо диэбиттэр, оттон кэнсиэр оннугар оттон эһиги бүгүн күнү быһа оттон сахалыы киинэлэри көрүөххүтүн сөп диэн ыҥырабыт. Оннук аһаттын дьэ киинэлэри биһиги санатан этэбит буоллахха, дьэ бүгүн биһиги бу сарсыардааҥҥы эрдэһиттэр диэн биэриибит түбүктэнээтин кытары эһиги дьэ уус-уран киинэлэри көрөн саҕалыаххытын сөп окуту сарсыарда 9 чаастан эһиэхэ анаан Айыы уола диэн киинэни дьэ көрүөхпүт. 2 чаас устата дьэ астына дуоһуйа кинини көрүөхпүт. Биһиэхэ эрийэн кэллилэр, быһа эпииргэ таһаарабыт. Үтүө сарсыарда истэбит, кимҥини хантан эрийдиҥ? Алло. Алло. Алло истэбит, баһаалыста хаҥар. Алло. Дорообо. Үтүө сарсыарда. Кимҥини хантан эрийдиҥ? Бу быыбар күнүнэн эһигитини барыгытын истинник эҕэрдэлиибин. Саамай биһиэхэ бу саастаах дьоннорго үтүө бырааһынньыкпыт этэ. Уонна мин бүгүн бу от ыйын бастакы күнүгэр социальнай службаҕа наһаа уһуннук үлэлээбит Наталья Степановна Тарасова төрөөбүт күнэ. Ону мин кинини мин истиҥник, ийэлии, эбээлии эҕэрдэлиибин уонна туох баар бары үтүөнү-кэрэни, тугу санаабыта барыта сатанан, толкуйдаабыта барыта туолан, этэҥҥэ доруобайдык олордун диэн. Уонна бу быыбардааччылар барахсаттары бүгүн дьэ кытаатыҥ, Саха сирэ бастыҥ ахсааҥҥа киирэригэр бары утарбаккаҕыт даа диэни туруораҥҥыт Аһаалыста үөрэ-көтө бырааһынньык курдук быыбарга кэлиҥ диэн уонна баһаалыста Наталья Степановна туох Гаврил Николаев үтүө да сарсыарда үүннэ диэн ырыаны биэрэргитигэр эһиэхэ махтал буоллун бырааһынньыгынан өссө көрүс. Эрен кэбилистээччигэ биһиги махтанабыт, оттон бу ырыаны биһиги күн устата хайаан даҕаны радиобытыгар туруорухпут. Билигин биһиги иккис истээччибитин үөрэ-көтө көрсөбүт үтүө хастарданнан. Үтүө хастарда. Алло. Истэбит. Дорооболору. Дорообо. Ким хантан эрийэн кэллигиний? Таймылыыртан булуҥулууттан. Аха. Истэбит. Олох эһигини көрө-көрөбүн олох үөрэ-көтө олоробун уонна эһи эһи маннык таҕыстаххытына бу Гея уонна ким этигиний? Миша. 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 Ол Геялаах Мишаны көрдөхпүтүнэ олох просто күммүт буоллаҕына эһигиттэн саҕаланар диэбит курдук. Баһыыба, наһаа үчүгэй. Аһаа. Биһиэ булуҥ улууһугар билигин 36 градус. Наһаа үчүгэй дии. Итиитин Өҥүрүк куйаас да куйаас. куйаас эбит, аха. Аһаа, ынырык куйаас. Онон эһигини буола сайын кэлбитинэн эҕэрдэлиибин. Уонна бу Таатталарга, Таатта улууһугар Кыйыга олорор дьоммутугар эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Удачнайга олорор уолбутугар эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Уонна эһиэхэ иккиэҥҥитигэр дьолу-соргуну баҕарабын. Куруук маннык үөрэ-көтө сылдьыҥ диэн баарыам этэ. Уонна биһиэхэ куруук маннык куйаас буолар, буолар эбитэ буолла дигинэ үчүгэй буолуо этэ буолла. Оннук тоҕо буоллаа дии. Махтал буолан үтүө Махтал тылларгар буолан, аһаа, киһини киһи истээччибитигэр хадара кынаттыыр. биле. Хадара маны өссө бии күүс эбиллэр курдук буолар дии. Аһаа, киһи маннык үтүө тыллартан биллэн турар киһиги киһиттэн хадара ис дууһатыттан үөрэр кудугунан биһиги истээччибитигэр ис сүрэхпититтэн махтанабыт оттон олох холбуу тутан биһиэхэ олох дьолу баҕаралларыттан биһигиттэн истээччилэрбитигэр көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ оттон сүүс төгүл үтүө санааларга тэлгээн кэлиэхтин диэн биһиги баҕа санаабытын Өссө тиэрдэбит. манна илдьип баардыра оболорун гея уонна самый үчүгэй эрбэрдэ диэмэ маннык смайлигы путтар хэп. Хайка. Эҕэрдэ халымат. Амматтан Александра Татаринова суруйар. Эһи передачаҕытын көрө сатабын. Наһаа астык. Мин бүгүн отпускаҕа бардым. Хынньанар наһаа үчүгэй. Чахчы бүгүн отуйум маҥнайгы күнүттэн үгүс дьон отпускаҕа бараллар. Отпускаҕа барбыт дьоҥҥо эҕэрдэм. Биһиги коллегаларбытар ити истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбититтэн үгүстэрбит бүгүҥҥэттэн дьэ оттон бу пандемия кэмигэр биллэн турар дьиэлэриттэн дистанционно олорон үлэлээтилэр. Онтон бүгүҥҥэттэн кинилэр дьэ сынньалаҥҥа бардылар. Салгыы маны илдьиттээхэп эҕэрдэлиим эт арыылаахха олорор ийэбин Анисия Федосьевнаны, бырааппын Андрианы, балтыбын Сайыынаны, оҕобун Арсены, племянникпын Ванюшаны, баҕарыам этэ доруобуйаны, дьолу-соргуну уонна Үөһээ Халыма олохтоохторун эҕэрдэлиибин диэн этэллэр. Билигин биһиги салгыы бу Саха сиригэр төрүт сокуоҥҥа киирэр уларыйыыларга куоластааһын хайдах баран иһэрин билиэхпит, ол кэннэ хартыскалары көрдөрүөхпүт. Маны дьон хартыскаларын кэтэһэллэр эбит. Биһиэхэ эрийэн кэлэллэр. Алло, үтүө сарданан. Алло. Дорообо. Дорообо, үтүө сарда. Бастан сирдьэҕэс быыбардааччы биэһэни сыллаахтан куоластаабыт быыбардааччы саҥарабын. Дьэрэ, истэбит. Бу Конституция уларыйыытыгар куоластаатым сүүрбэ бэһис сыылаҕа туох да эрдэ баҕайы кэлэннэр куоластаттылар. Олус күүппэккэбин, онон үөрэн-көтөн олоробун. Уонна бу иһиэннэрим, хос сиэннэрим инникилэригэр куоластаатым. Ото бэйэм бу 85-тээхпин, онон угаһаан да эрэрим буолуо гынан баран, тоҕуһуоммар тиийэ сатыыбын. Оннук эйиэхэ доруобуйаны баҕарабыт. Бу быыбарка бу 400 нүөмэрдээх Ньурбатааҕы учаастакка председатель Романова Валентина Егоровнаҕа улахан махталбын тиэрдэбин уонна бүгүҥҥү бүтэһик куоластааһыҥҥа бары кэлэн биир киһи курдук бары куоластыыргытыгар ыҥырабын. Истээччибитигэр ирэн кэбиккэр биһиги махтанабыт, чахчы даҕаны бу курдук оттон ити курдук эппиэтинэстээхтик биһиги гражданскай ытык иэспитин толоруохтаахпыт диэн оттон биһиги бар дьоммутугар этиэхпитин баҕарабыт. Оттон чахчы даҕаны бүгүн оттон от ый манныгы күнэ дьэ бүгүн түмүктүүр куоластааһыммыт күнэ биһиги оттон хас биирдиибит бу курдук оттон бэйэбит гражданскай ытык иэспитин толороммут дьэ билигин куоластыыр учаастактарга тиийиэхпитин наада. Оттон хастар да аҕыс чаастан бу хайы үйэ үлэлээбиттэрэ үһү мүнүүтэ буолла. Маныхатын дьэ бу учаастакка тиийэммит биһиги туох баар бу пандемия биричиинэтинэн тутуһуллар ирдэбили барытын тутуһан тураммыт дьэ бэйэбит куоласпытын баҕа санаабытын биллэриэхэйин диэн биһиги бары эһигини ыҥырабыт. Сеп онно билигин дьэ Саха сиригэр төрүт сокуоҥҥа киирэр уларыйыыларга куоластааһын хайдах баран иһэрин субу кэмҥэ Саха Республикатын киин быыбардыыр хамыыһыйатын председателин солбуйааччы Иван Михайлович Андросов билигин биһиэхэ быһа эпииргэ скайпынан тахсыаҕа. холбонуохха. Биһи билин эрийэбит, сибээһэ оттон бу скайп көрдөрөрүнэн олох мөлтөх диэн биһиэхэ көрдөрөр, оттон биһиги өскөтүн оттон кыайан таххабат түгэнэр оттон биһи Биһи ханаабытын олох түһэрбэппит төлөпүөнүнэн да эрийэн тиийэхпит. Төлөпүөнүнэн даҕаны эрийэн тиийиэххэ Иван Михайлович Андросовка, ол курдук кини киин Саха Республикатын киин быыбардыыр хамыыһыйатын председателин холбуйааччыта бу күннэр устата кини биһиэхэ дьэ сүрдээх туһааннаах информацияны биһиэхэ хараһастарыттан тиэрдэр. Онон дьэ бэрт бэлэмнэнэн олороммут биһиги билэн турар бу информацияны истиэхпит. Оттон дьон-сэргэ кыттыыта хайдаҕый, онон бүгүн дьэ хаама эппиэттээх түмүктүүр күмү дөдүтүнэн дьэ өрөбүл күн билдэриллэн туран дьэ бу бүгүн биһи куоластааһыҥҥа кыттыахпытын сөп. Маныхаттан биһи ааска гейлын бэйэбит отто били Истээччилэрби көрөөччүбүт өйдүү булуохтаахтар, ола били тиритии хордуу Мен олайан кэннигиттэн пятачок курдук саадьыбытым дьэ чэ хардыылырыҥ улахана бэтэтэ мен ытык иэспитин төлөөн олоробут онон. Оннук аһааны биһи ытык иэспитин толороммут, билигин дьэ куоластааһыҥҥа кыттыбыппыт, бэйэбит санаабытын биллэрбиппит, онон биһиги эмиэ истээччилэрбитин, көрөөччүлэрбитин бу курдук эмиэ көхтөөхтүк, бэйэбит эппиэтинэспитин өйдөөн тураммыт оттон ээ тимиинэ хуо быһаарыхтара диэн олох инник быһаарар олох табыллыбат. көхтөөхтүк кыттыахха наада. Онтон биһиги билигин дьэ төлөпүөнүнэн Саха Республикатын киин быыбардыыр хамыыһыйатын бэрэссэдээтэлин холбуйааччыта Иван Михайлович Андросовы бэһэ сибээскэ холбонобут. Иван Михайлович үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданан Михаил Гея. Үтүө сарсыарда. Истээччилэр бука барыытыгар от ыйа үүммүтүнэн улахан эҕэрдэ буоллун. Уонна бириэмэ кылгаһынан оттон кэпсиибин. Бу Россия Конституциятыгар уларытыылары киллэриини гэ куоластааһын, оттон бүтүн Россия үрдүнэн бэҕэһээ киэһэҥҥи туругунан 45 сыл иһиттэ бырыһын буолла кыттааччылар. Ол аата 49 миллион 609 тыһыынча 10 киһи тахсан куоластааһыҥҥа кыттыбыт. Ону таһынан биһиги быһа иһигэр киирэн кэллэхпитинэ Биһиги тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар улуустар улуустарынан бэлиэтээн этэбин. Маннаттан саамай үчүгэй көрдөрүүнү Үөһээ Бүлүү улууһун олохтоохторо биэрдилэр. Ол курдук кинилэр 75 сылы 03 дэһэтэ бырыһыан тахханнар уластаатылар. Ити республика үрдүнэн үрдүк көрдөрүү 8157 киһи тахсан кытынна. Так, онтон иккис миэстэҕэ Таатталар таҕыстылар. 67 сылы 15 хотой бырыһыан, 7 321 киһи таҕыста. Аммалар биэм алта сылай алтан алта бырыһыан таҕыстар, 6603 киһи. Хотугу улуустары көрдөхпүтүнэ, сибээс бар да? Бар, бар. Хотугу улуустары көрдөхпүтүнэ, манна Өлөөннөр 79 сылы 76 дэһэн таҕыстылар. Кэбээйилэр 56 сылы 34 дэһэти бырыһыан. Муомалар буоллаҕына 53 сылы 23 бырыһыан буоллулар. Ити хотугу улуустарга үчүгэй көрдөрүүлээх улуустары ааттатылаатым. Оттон промышленнай улуустарга буоллаҕына Нерюнгри 17 тыһыынча 17 аҥар тыһыынча киһи таххан куоластаата, 30,65 бырыһыан. Ону таһынан Мирнэй 18 тыһыынча 690, 34 сылы 77 уонна Ленскэй 33 сылай 0,8 диһэти бырыһыан буоллулар. Так, оттон Осенен республикатынан биһиги бэҕэһээ киэһэҥҥи түмүгүнэн 39 сылы 0,6 бырыһыан буоллубут. Ити 256 тыһыынча 788 киһи кэлэн кытынна. Уустук суоллаах иистээх дойдуларга биһиэхэ барыта 8471 киһи куоластаата. Ону биһиги бүгүн күнү быһа уон аҥаарга, 12 аҥаарга, үс аҥаарга, киэһэ алта аҥаарга уонна аҕыс чааска дьон кэлиитин туһунан кэпсиэхпит. Быһа холбономмут НБК каналыгар. Сөп. Бу таһынан буоллаҕына хастын күнүс 12 хаҕана бу уопсай түмүк хайдах буолбутун пресс-конференция ыытыахтаахпыт. Мин бу бэйэм коллегаларбар улуустааҕы быыбар хамыыһыйаларыгар, участковай хамыыһыйаларга бука баралларыгар, коллегаларбар киин быыбардыыр хамыыһыйа чилиэттэригэр бүгүн иһитиһиилээх күн буоллун диэн баҕарабын. Куоластааччыбыт эйэллээх, киэҥ көҕүстээх буоллун, кэтээн көрөөччүлэр, журналистар, бэрээдэгин аҥаччылааччылар бука бары биир киһи курдук түмсэннэр бу бүгүн күннээх куоластааһыны этэҥҥэ ыыттыннар диэн бука бары доруобай буолуҥ уонна бука бары бииргэ буолуоххайын диэн. Оннук. Иван Михайлович, эйиэхэ бүгүн күнүҥ ситиһиилээх буоллуҥ, махтанабыт. Иһитиннэрииҥ иһин ити курдук Саха Республикатын киин быыбардыыр хамыыһыйатын председателин солбуйааччы Иван Михайлович Андросов биһиэхэ билиһиннэрдэ. Оттон бу араадьыйабытыгар эмиэ бүгүн күн устата эмиэ барытын оттон эһиэхэ биллэрэн иһиэхпит. Оннук аха тете Иван Михайлович эмиэ наһарда хас чааска туохханы холбонура буоларын ол туһунан дьэ эһиги сиһилии бу куоластааһын хаамыта хайдах баран иһэрин биһиги өттөн бу Иван Михайлович Андросов иһитиннэриттэн биһиги билиэхпит. Хаартыскалары көрдөрүөххэ дии билигин. Хаартыскалары көрдөрүөххэ, ол курдук биһиэхэ дьэ сүрдээх элбэх үчүгэй баайы дьэ иһитиннэриилэр кэлэллэр, онтон биһиги үөрэбит. Ол курдук оҕом Данил Борисов үөрэҕин кыһыл дипломунан бүтэрдэ диэн баран бу маны биһиэхэ хаартыска ыыталлар, ону көрдөрүөххэ. Бу Данил Борисов биһи Данил эҕэрдэлиибит олох кыһыл дипломунан бүтэрбит. Олох уол оҕото эрбэрдэ сүрдээҕин диэн үөрэн-көтөн туран дьэ бу курдук кини үрдүк үөрэхтээх специалист аатын сүкпүтүнэн биһиги ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Аха уонна дьэ эмиэ быыбардыы сылдьар куоластыы сылдьар дьон манна эмиэ хаартыскалара бааллар этэ олору көрдөрүөхпүт. Оттон кылааспыт салайааччытын Саха Республикатын үтүөлээх учуутала Бочуот Знаган орденин кавалера СССР учууталларын үһүс сийиһин делегата Екатерина Смирновна Лукина бүгүн тоҕуһун ааһан туолбутунан Чурапчы интернат оскуолатын 1970 сыллаахха бүтэрбит выпуһа эйигин истинник эҕэрдэлииллэр уонна убаастабыллаах Сергей Григорьевичтыын норуоккут кэнчээри ыччатын чэчирии сайдыытыгар олоххутун анаабыккытын үтүө түмүктэринэн дьоллонон оҕолоргут сиэннэргит тапталларыгар уйдаран өссө да уһуннук олоруҥ дииллэр. Биһиэхэ манна истээччилэрбит сүрдээх үчүгэй букор арааһа эн дойдугуттан быһалаах ге хайдахтаана бу хадара Бүлүү бөлөх диэки бу маннык ньургуһуннар бу Бүлүү бөлөх диэки үүнээччилэр сүрдээх үчүгэй ньургуһуна хадара бу маннык ньургуһуну көрбөтөҕүм наһаа дараатта хадара ити курдук дойдубар тиийэн бу маннык ньургуһуну көрбүт киһи баар диэн хатар санаа үөскүүр. Оннук ээ. Ньургуһун оттон үүнэн бүттэҕэ дии бу кэмҥэ. Бүтэн, билигин оттон сардааналарбыт бэһэ сардаана күнүн бэлиэтээбиппит. Себото билигин биһиги кып-кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн холбонуохпут, ханна да биһигиттэн тэйимэҥ, бииргэ буолуҥ. Олохтоох бириэмэ аҕыс аҥар час буолла. Бу кэмҥэ саҥа уһуктубут истээччибит эһиэхэ үтүө сарсыардан диэн үтүө баҕа санаабытын эһиэхэ тиэрдэбит. Саҥа үүнэр күн эһиэхэ ситиһиилэри түстээтин. Инден тыһааччы дьэ туруҥ уһуктуҥ сэргэхсийиҥ бүгүн бырааһынньык бүгүн ураты күн бүгүн өрөбүл бүгүн дьиэ кэргэннэн бука бары сынньанаҕыт уонна то биллэн турар бүгүн оттон ытык иэскитин төлөөн хайаан даҕаны тукуоластыы барар буолуохтааххыт уонна оттон бүгүн биһиги каналбытыгар сахалыы киинэлэри көрө-көрөҕүт бүгүн наһаа үчүгэйдик ас бурдук аһылык астанаҥҥыт халааһа били хайыҥҥы халааттары бээҕит бу оҕуроккутуттан оҕурсуулары помидордары дьоҥостоҥут чэйдии чэйдиигит дьэ куоластаан кэлэн бараҥҥыт биһиги каналбытын кытта бииргэ буолуҥ диэн букка барыгытын биһирэмнээн ыҥырабыт. Оннугуттан биһиги истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит дьон бу хайы-үйэ куоластааһыҥҥа кытта сылдьалларын биллэрэннэр дьэ биһиэхэ хаартыскаларын ыыталлар. Ол курдук дьэ бу көр, бу хайдах курдук дьигинэ бэккэ турдан туран куоластаан баран олор бюллетенин тутан туран хаартыскаҕа түспүт. Хата биһиэхэ туох диэн талбыта көстүбэт. Отон кини бэйэтин гражданскай тигиһин толордоҕо дьэ. Ханнык даҕаны эппиэти талбытын кини биллэн турар бэйэтин санаатын биллэрбит. Эрдэһиттэргэ саҥа үүммүтүнэн эҕэрдэ диллэр тапталаах эһээбитин, аҕабытын кэргэммин Өймөкөөн нэһилиэгин олохтооҕун Слепцов Константин Константиновиһы бүгүҥҥү үөрүүлээх 65 сааһын туолбутунан эҕэрдэлиибит эҕэрдэни кытары кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ диэн тиэрдэллэр. Себото биһиги биэрибитин салгыы ыытан иһэбит, аҕыс аҥаар чаас буолла, онон дьонно билигин биһиэхэ биһиги биир идэлээхпит Альбина Тарабукина быһа эпииргэ тахсыаҕа. Оннугуттан билин биһигиниэхэ эриэн тиийиэхпит, онуттан биллэн турар коллегабыт иһитиннэриитин дьэ сэҥээристиэхпит. Ол курдук кини Россия уонна Саха сирэ доҕордоһууларын туойбут ырыа сквериттэн биһиэхэ аһаҕас эпииргэ тахсыаҕа. Биһиги коллегабыт хайыы билигин аһаҕас эпииргэ тахсар. Альбина, үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданнан дойдубутугар бүгүн төрүт сокуоммутугар уларытыылары киллэрэр эппиэттээх итиэннэ сайыҥҥы чаҕылхай күнүнэн итиэннэ Бэчээт национальнай күнүнэн күндү биир идэлээхтэрим Саха сирин олохтоохторо. Бу чааска мин бука элбэх киһи өссө да сылдьа илик ырыа ыллыгын сквергэр кэлэн турабын. Аҕыйах сыллааҕыта народнай ырыаһыт Раиса Захарова аатын үйэтитиэххэ диэн кини оҕо сааһыттан доҕоро биир кылааска үөрэммит, үөлээннээҕэ, дьүөгэтэ Татьяна Кентьевна Березина салайыытынан манна аан маҥнай бу доҕордоһуу дьиэтин Карл Маркс болуоссатыгар, скверигэр аан бастакыннан бастакы народнай ырыаһыкка ыскамыайка турбута. Дьэ, ол историята хайдах этэй? Мин билигин эһиэхэ көрдөрүөм. Аан маҥнайгы бу ырыаһыкка аналлаах ыскамыайка народнай ырыаһыт Раиса Захароваҕа икки сыллааҕыта турбута. Эппитим курдук, кини дьүөгэтэ Татьяна Кентьевна Березина маны кини Шотландияҕа сылдьан кыргыттара тас дойдуга олорор сирдэригэр Биллиилээх дьоннорго бу курдук анал ыскамыайка туруоран, дьон санаата сааһыланар итиэннэ кэрэни кэрэһэлиир үтүө үгэстээхтэр эбит диэн санааҕа кэлэн, дьэ, бастаан бу курдук биир дойдулааҕар дьүөгэтигэр Раиса Захароваҕа туруорбута. Ол кэнниттэн бу идеяны хаба тардан ылан бу Дьокуускай куорат строительнай управата итиэннэ мелодистарын ассоциацията биһиги киэн туттар итиэннэ үтүө номох буолбут үгэстик элбэхтик ылланар биһиги ырыаһыттарбытыгар мелодистарбытыгар анаан бу курдук хас даҕаны анал скамейкалары туруорда. Холобур, билигин мин эһиэхэ бу көрдөрөбүн Марина Попова Эдьиий Марыына народнай артыыска аналлаах эмиэ үтүөкэннээх ыскамыайканы үчүгэй, үчүгэй, үчүгэй даҕаны үрдүккэ тардыһар, үөрүүгэ кыттыһар. Бу кини ырыатын тылларыгар ыскамыайка бу курдук анаан турбут. Оттон доҕоттор билэрги курдук бүгүн эмиэ биһиги үчүгэйгэ, үтүөҕэ кыттыһар күммүт. Ол эбэтэр Бүгүн биһиги төрүт сокуоммутугар уларытыылары киллэрэр үтүөкэннээх күммүтүгэр биһиги эмиэ биллэн турар Россияҕа, Саха сиригэр аналлаах ырыалары бүгүн арааһа элбэхтэ радиоҕа даҕаны, телевизорга, дьиэҕэ-уокка даҕаны истэр буолуохтаахпыт. Оттон киһиэхэ төрөөбүт дойдута бу кини Төрөппүт ийэтин кэриэтэ дууһатын ыллатан-ыллатан норуот кырдьыгар үөрэтэр диэн Валерий Ноевка аналлаах ыскамыайка. Ол эбэтэр төрүт дойдуга таптал баар буоллаҕына, төрүт дойдубут дьылҕатыгар биһиги кыттыһар буоллахпытына, бэйэбит эмиэ бу инники кэскилбит кэрэ буоларын кэрэһэлиибит. Дьэ бу курдук бу ыскамыайканы. Бастакы ыскамыайка тахсыаҕыттан саха мелодистарыгар аналлаах ити курдук үчүгэйкээн өйдөбүнньүк ыскамыайкалар киирэн, бу ырыа ыллыга диэн сквер анаан оҥоһуллан, былырыын өссө биһиги республикабыт өрөгөйдөөх күнүгэр балаҕан ыйын 27 күнүгэр манна Россия итиэннэ Саха сирэ бииргэ буолууларын туоһулуур үчүгэйкээн кэнсиэрт ыытыллыбыта. Билигин эмиэ дьэ бу өскөтүн дьаҥ-дьаһах турбатаҕа эбитэ буоллар, бу ыскамыайкаларга элбэх көрөөччү баар буолуо этэ. Итиэннэ Саха сирэ уонна Россия биир сомоҕолоһуу буолууларын туоһулуур үтүөкэннээх ырыалар эмиэ бүгүн Конституцияҕа биһиги этэргэ дылы уларытыылары киллэрэр күммүтүгэр буолуохтаах этэ. Оттон дьэ билигин мин кэпсэтэбин Дьокуускай куорат строительнай управатын социальнай вопростарга үлэһитэ Саргылана Мироновна Антонованы кытта бу кинилэр анаан бу скверга быйыл сибэккилэри олортулар. Баһаалыста. Үтүө сарсыарданнан Дьокуускай куорат уонна Саха сирин олохтоохторо. Былырыын Үтүө сарсыарданнан. Былырыын биһиэхэ Татьяна Иннокентьевна кэлэн ырыа ыллыга диэн аартыгы тэрийиэххэ диэн биһиги кини ыҥырыытын ылыммыппыт. Бу Саха сирин союзтарын мелодистарын кытта анаан маннык проегы оҥордубут. Уонна быйыл бу хас биирдии аналлаах ыскамыйа таһыгар иккилии вазоннары оҥостубут уонна бу вазоннарга Ыскамыйа аймахтара бу аналлаах киниэхэ аймахтара кэлэннэр бэйэлэрэ сибэкки олортулар. Дьэ, бу курдук хас биирдии ыскамыайкаттыгар маннык газоннары эһиги управаҕа туруордаҕа дии. Оччотугар дьэ ким көрөрүй-истэрий бу үчүгэйкээн баҕайы сибэккилэри? Сибэккилэри биһиги бэйэбит истэбит, көрөбүт дворниктаахпыт. Күн аайы кэлэн хомуйаллар бу сыһыары. Уонна көрө-харайа сылдьабыт. Дьэ, ол курдук холобура билигин бу Анастасия Варламова скамейкатыгар кэлэн турабыт. Мин аҕам алааһар Лэбийэм күөлүгэр аар хатын күлүгүн көрүнэн эрдэҕэ. Төрүт сиргэ таптал кыра аан маҥнай алаастан саҕаланар. Онтон сахабыт сиригэр салгыы биллэн турар биһиги Россиябыт киэҥ дуолатыгар, киэҥ хотунугар биһиги бу тапталбытын, патриотическай тыыммытын биллэрэр күммүт. Биллэн турар, манна доҕордоһууга Россия Саха сиригэр аналлаах ырыалар конкурстара эмиэ буолуоҕа буоллаҕа инникитин. Инникитин обязательно буолуохтара. Бу пандемия кэнниттэн манна элбэх тэрээһиннэр буолуохтара, элбэх проектар кэтэһэллэр уонна Өссө эбии ыскамыйалар баар буолуохтара, маннык аналлаах ыскамыйалар. Күндү доҕотторуттан бүгүн билэргэ курдук биһиэхэ төрүт сокуоммутугар уларытыылары киллэрэр күммүтүгэр бу мин аттыбар турар строительнай управа социальнай вопростарга солбуйааччыта Саргылана Мироновна билигин кини дьэ куоластыыр учаастакка барарга тиэтэйэр. Ол эбэтэр кинилэр 25 сыылаттан саҕалаан күн бүгүнүгэр диэри бу куоластыыр учаастакка олус тэрээһиннээхтик үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Дьэ бу туһунан баһаалыста. Билигин ыксаан дьэ бараҕын учаастаккар биллэн турар. Хас биирдии үлэһит киһи буоллаҕына араас учаастакка закрепленнайбыт ответственный работники диэн. Онтон бу билигин бу бүтэһик күҥҥэ баран онно сарсыарда аҕыстан киэһэ аҕыска дылы олоробут үлэлиибит. Бу курдук бүгүн төрүт сокуоҥҥа уларытыылары киллэрэр күммүтүгэр биһиги бу ырыа скверигэр кэлэрбитигэр этиэх тустаахпыт олус элбэх үтүө санаалаах дьону көрсөн аастыбыт. Ол эбэтэр дьон бүгүн бу эппиэттээх күҥҥэ үөрэ-көтө бэйэлэрин санааларын гражданскай иэстэрин толорон төрүт сокуоҥҥа уларытыылар иһин диэн үөрбүт-көппүт сирэйдэрин биһи көрөммүт эмиэ олус диэн үөрдэхпит буоллаҕа дии булбат да. Бары быыбардык маскатын биэрин. Уонна пожалуйста, үөрэ харыстаан, манна эдэрдиин, кырдьаҕастыын кэлэн сынньаналлар, олорон кэпсэтэллэр. Ол иһин сквери харыстаан. Ол курдук ырыа ыллыга, дьэ бу курдук ырыа сомоҕолуур, үтүөҕэ, кэрэҕэ уһуйар үтүөкэннээх холобурун чэрчитинэн бу Дьокуускай куоракка бүгүн бу төрүт сокуоммутугар уларытыылары киллэрэр күммүтүгэр биһиги анаан-минээн Россия итиэннэ Саха сирэ бииргэ буолууларын манна аан маҥнай ол туһунан ылламмыт ырыалары кэрэһэлээн бүгүҥҥү бу ураты күҥҥэ анаан-минээн бу мантан аһаҕас эфиргэ холбоннубут. Киһиэхэ төрөөбүт дойдута бу кини биллэн турар саамай этэргэ диэри. олоҕун устата төрүт уурар акылаата. Эмиэ бу курдук ыскамыайкалар Валерий Ноевка, Анастасия Варламоваҕа, итиэннэ Эпипи курдук Раиса Захароваҕа, Марфа Колесова-Расторгуеваҕа, Эдьиий Марыынаҕа, Виталий Андросовка, Ольга Сидоркевичка эмиэ анаан турбуттара. Онон, күндү доҕоттор, бу бүгүҥҥү үтүөкэннээх күммүтүгэр биһиги үтүөкэн ырыалары туойбут, ырыаннан дойдуну таптыырга, сомоҕолоһууга угуйбут ырыаларбытын итиэннэ кинилэр толорооччуларын бүгүн ахтан-санаан ааһарбыт хайаан даҕаны бу история кэрэһитэ буолар. Бу туһунан туоһулуур өссө бу курдук кыра сквергэ долбуур баар. Манна историяҕа киирбит эмиэ үтүөкэннээх ырыаһыттарбыт олохторо эмиэ кэпсэнэр. Дьэ, бу курдук барыта этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Альбина эйиэхэ махтанабыт көрсүөххэ диэри. Дьэ ити курдук оттон ханан турар диир эбит буолаххытына ити Өксөкүлээх Өлөксөй бу аатынан норуоттар доҕордоһууларын киинин дьиэтин таһынан дьэти наһаа үчүгэй ырыа ыллыга баар буолбут иннэ бараҥы таһыгы дьаарбайыаххытын сылдьан көрүөххүтүн сөп буолар. Оннук аха тубанна хатаҥ хатыҥ чараҥ буолар маны хотон дьэ чахчы даҕаны киһиттэн бу салгыны дьэ толору маннык тыыҥҥар иҥэринэҥҥин дьэ олох бэйэҥ отоһунньаныаххын сөп хадара айылҕалын алтыһарга арыйдаҕына төһө да кини кыра буолар кини бу айылҕалын алтыһарга саамай тоҕоостоох сир буолар. Аха, хаатыскаларга биһиги эмиэ болҕойуохха, ол курдук оттон биһиэхэ олус элбэх истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит бэйэлэрин хаатыскаларын ыыталлар. Көрүҥ эрэ оттон бу эмиэ куоластыы кэлбиттэр. Оннук аһа бу куоластааҥа дьэ сүрдээх көхтөөхтүк бу курдук кытта дьалларыттан биһиги үөрэбит, оттон биһиги истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит бүгүн от ыйын манныгы күнүгэр кинилэр дьэ кэлэннэр, тиийэннэр хас биирдии куоластыыр учаастакка дьэ бэйэлэрин баҕа санааларын биллэриэхтэрэ диэн биһиги эрэнэбит. Маныаха оттон туох баар условияны киин быбардыыр хамыыһыйа бу учаастактааҕы, территориятааҕы куоластыыр хамыыһыйалар бары дьэ условияны барытын тэрийдилэр уонна оттон биллэн турар кинилэр оттон дьэ Бу туох баара ирдэбили барытын тутуһан тураннар, Роспотребнадзор ирдэбилин барытын тутуһаннар билигин дьэ сөптөөх устууну тэрийэннэр, билигин дьэ билимааска сылдьыппыт дии, тиийдэххинэ үчүгэтик антисептигинэн илиигин обработкалыыллар, мааска биэрэллэр, бэрчээкэ кэтэрдэллэр, биирдэ туттуллар ручка биэрэллэр уонна оттон биллэн турар эмбүлүтиэҥҥэ туттаран бараҥын куоласты бараҕын. Оннук. Себатта билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэннэ биһиги хайаан даҕаны көрсүөхпүт, олох ханна да ыраатымаҥ. Өссө интэриэһинэй, өссө интэриэһинэй сонуннар эһигини күүтэллэр. Көрсүөххэ диэри. Өссө биирдэ бу кабаргытыгар үтүө бырааһынньыктааҕы сарсыарданан истиҥ төлөннөөх эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Билигин дьон үксүлэрэ дьэ утуйан туран чэйдии олорор буолуохтааххыт. Бүгүн хас биирдии киһи элбэх былааннаах буолуохтаах. Бу былааннаргыт барыта олоххо киирдиннэр. Ким эрэ туохтан эрэ санаарҕыы, хомойо, туох эрэ санааҕа батта таһдьыр буолла. Ону киэр илгэн кэбиһиҥ. Биһиги тыыннаахпыт барыта үчүгэй буолуо, тугу барытын хатыахпыт, кыайыахпыт диэн ис туруктаах бүгүҥҥү күҥҥүтүн саҕалааҥ уонна истиҥ мичээргитин куруук дьоҥҥо бэлэхтии сылдьыҥ. Оннук инньэ диэн турама биһиги санатыахпытын баҕарар. Бүгүн ол дьэ саха телевидениетыгар Саха Вуд күнэ биллэриллэн турар. Ол курдук биһиги биэрибит бүтээтин кытары тута сарсыарда 9 чаастан Айыы уола диэн уусуран кинини көрөрүҥ, 11 чаастан манныгы таптал, күнүс 1 чаастан мин үрдүбэр күн хаһан да киирбэт. Бу саха телевидениетыгар премьера буолар. Күнүс үс чаас түөрдө мүнтэтэн Сайсары күөлгэ түбэлтэ диэн, бу нууччалыыта мой убийца диэн киинэни бары билэр буолуохтааххыт. Бу киинэни көрөөрүн киэһэ алта чаас түөрдө мүнтэттэн Агент Мамбо диэн бу медиа комедийнай киинэни көрөөрүн диэн барытын ыҥырабыт. Киэһэ аҕыс чаас түөрдөн биэс мүнтэттэн Дьикти хаас уонна киэһэ уон аҥаар чаастан Экспедиция диэн киинэни болҕойон көрөөрү диэн эһигини барыгытын ыҥырабыт. Итиэн өттөн бүгүн биһиги бу куоластааһын хаамыыта хайдах баран иһэрин туһунан биһиэхэ холбонуулар баар буолуохтара, брифингнэр, ол курдук эһиэхэ санатабыт. Брифингнэри биһиги сарсыарда уон аҥаар чааска, күнүс 12 аҥаар чааска, итиэннэ үс аҥаар чааска, киэһэ алта аҥаар чааска уонна аҕыс чааска биһиги дьэ бу брифингнэргэ куоластааһын хайдах баран иһэрин биһиги сиһилии билсиэхпит. Онон дьэ биһиги араадьыйабытын, күөх экраны болҕойон көрүҥ, истиҥ диэн эһигини барыгытын истээччилэрбитин, көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Гея Миша биһи куоластаатыбыт диэн наһаа элбэхтэ манна ыыталлар, онно шубаатык маннык таҥара тугун мали көрдөспүт смайлигын ыыталлар, наһаа чүтүк бартын отчуоттаан иһэллэр, биһиги бу куоластыы бардыбыт дииллэр. Олус үчүгэй, ити курдуоттан бука бары көхтөөх буолуҥ диэн өссө биирдэ бука баргытын ыҥырабыт. Ото бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги киинэлэри көрүөхпүт тирей буолаппыта 9 чаастан саҕаланар, уонна билигин биһиги эһиэхэ сабыс саҥа клип сүрэхтээри олоробут. Манахыттан биһиги режиссерга төлөпүөн нөҥүө эриэн тиийиэхпит. Ол курдук бу ким клибейди буоллахытына күн бэҕэһээ биһиги эмиэттэн саҥа клибыттан бу күннэргэ эһиэхэ үөрэ-көтө сүрэхтээтибит. Ол курдук бэҕэһээ биһиги Виталий Чиров сааскы ылаҥ диэн этэ бу ырыатын үчүгэй үҥкүүлүү үҥкүүлүү үчүгэй толор бүтээри олох хаайа сылдьар буолуоҕа оннук үчүгэй баай эмиэ чаҕылхай баайа клиби көрөн аһарбыппыт бүгүн эмиэ оттон бу күммүт ураты буолбата ол курдук от ый манныгы күнүгэр биһиги Анатолий Горохов ыһыахха диэн клибин сүрэхтиэхпитин эһиэхэ баҕарабыт. Маны хотон бу клиби уһулбут биһиги коллегабыт режиссер Юрий Босиков буолар. Кини билигин биһиги кытары төлөпүөнүнэн быһа сибээскэ тахсар. Юра түһасаданан. Үтө сарданан. Оттон үгүстэр биһигитин эйигин Ахтылҕан Петрович диэнинэн өйдүүр буолуохтаахтар. Ханнык Юраны диэн буккуйбакка дуоттан Ахтылҕан Петрович төһө бэккэ үлэлии хамныы сылдьаҕын? Аа, мин оттон бу үлэлии хамныы сылдьабын. Бу кулун тутарга кулун тутарга үлэбин уларыппытым. Бара игин ахталлар аҕа истээччилэр. Ахтылҕан Петрович ханна сүттэ диэн ыытааччылар ону хата бу ровно клип устаҥын бээҕин бу тутан ыллыбыт уонна оттон эйигиттэн ыытабыт. Биһигиттэн ханна бардыҥ? Биһи буллаҕын, ээ мин буллаҕына билигин эстрада государственный театр үлэлии сылдьабын. Тиннигитик видео устабыт, хаска түһэрэбин диэби курдук. Уолбутун биһиги олуһун диэн ахтабыт уонна дьэ бу хабыс саҥа Анатолий Горохов клибын оҥорбут эбиккит. Бу дьэ хаһан устан хаҕалаабыккытый бу клип историятыттан кэпсээрэ. Бу оттон киһи улаханнык били клип индир музыкальный видео диэххэ сөп, потому что биһи улла бу тугу олох аҕыйах чаас иһигэр устууппут сөп, потому что билигин били самоизоляция кэмигэр ол иһин били соҕотох оператор мин уонна Анатолий бэйэтин дьиэрэ кэргэнэ баара уонна били кураанах үс хатын иһигэр ол хаамыттан уллаппытчы бары Аха, бары дистанцияны тутуһан, хайаан быраабыланы тутуһан устууппут. Если что. Ахтылҕан Петрович бу мин хаахтабын эбиһиги оттон хаста биир хыл хаста хылы быһаттон эмиэ бииргэ иккиэн таххан үлэлээн кэлбиппит онон онтон эйиэхэ төлөннөөх ис төлөннөөх эҕэрдэбин тириэрдэбин Онотон өссө даҕаны пидди кэлиэҥ диэн испитигэр эрэнэ кэтэһэ хаалабыт. Оннук аха. Ахтылҕан Петрович үгүс киһи ахтыбыт Ахтабыт. буолуохтаах. Аха, Ахтылҕан Мээнэҕэ оннук ахтабыт. ааттамматах эбиккин Ахтылҕан Петрович диэн. Олу аакка мээн талбатаххын, онтон Юрата эйиэхэ бу саҥа сиргэ үлэҕэр хамнаскар биһи эйиэхэ үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Оннуттан ити курдугуттан эн бэйэтин кэмигэр оттон бу үрдэл саха ырыатын бириэмийэтин кытары ылан турардааххын ди клип устаҥҥын. Оннук ээ. Иккитэ буппут. Ити баар дии. Онон дьэ ити курдук оттон бу бэйэҥ талааҥҥын таба арыйаҥҥын, өссө даҕаны инникитин бу сахалыы ырыаны үйэтитэҥҥин ити курдук видеоҕа уһулаҥҥын эмиэ клип уһулуу диэн туһунан ураты тыннаах буоллаҕа дии. Оннук ээ. Онон ити курдук үлэҕин салҕыыргар, онуттан биһигини үөдэ турарга биһи баарабыт. Кассиакка диэриэх. Гея. Уртанник бэйэҥ кэпсэтэ олорор этиҥ билигин эйиҥ кытта кэпсэтэбит та. Кассиакка диэри Ахтылҕан Петрович. Ахтабыт Ахтылҕан Петрович. Дьэ. Индиан турамыттан билигин биһиги дьэ күөх экрааммытын болҕойуохха, ол курдук Анатолий Горохов толоруутугар биһиги ыһыахха диэн ырыаҕа саҥа клибы эйиэхэдан сүрэхтиибит. Режиссер Юрий Босиков. Көрбүтүм эйигин ыһыахха кымыспыт иһитин саҕана үөрүүттэн көтүүттэн долгуйан үчүгэй даҕаны ылыахха Оһордох чорону тутаҥҥын сэргэхтик сэгэйэн испитин Оһуокка. Мас-маҥан ырбаахын хамсыыра Түүрүгэр, томтойор үһүгэр Кыталык көтөрүн хамыыта Эн этиҥ олуох күнүгэр Оҕурдах чорону тутаҥҥын Сэргэхтик сэгэйэн испитиҥ Оһуох көйньутун тардаҥҥын Оҕо дьон көрдөҕүн аспытын Оҕурдах чорону тутаҥҥын Сэргэхтик сэгэйэн испитиҥ Оһуох көйньутун тардаҥҥын Оҕо дьон көрдөҕүн аспытын Эн күрүм мичэриҥ барыта Эдэрикэн сүрэхпэр иҥмитэ Күөх чараҥ налыйан барыта Түннүгүм анныгар түспүтэ Оҕордох чорону тутаҥҥын Сэргэхтик сэгэйэн испитиҥ Оһуох көйньутун тардаҥҥын Оҕо дьон көрдөҕүн аспытын Оҕордох чорону тутаҥҥын Сэргэхтик сэгэйэн испитиҥ Оһуох көйньутун тардаҥҥын Оҕо дьон көрдөҕүн аспытын Оҕордох чорону тутаҥҥын Сэргэхтик сэгэйэн испитиҥ Оһуох көйньутун тардаҥҥын Оҕо дьон көрдөҕүн аспытын Ити курдук Анатолий Горохов «Ыһыахха» диэн ырыатыгар сабыс сага клиби бүгүн астыды биһиги көрдүбүт, астына дуоһуйа көрдүбүт, онтон коллегабытыгар Ахтылҕан Петровичка биһиги эҕэрдэлиибит, оттон саҥа клибэ сүрэхтэммитинэ. Онтон Анатолий Горохов эмиэ эҕэрдэлиир буоллахпыт кини ырыатыгар клип сүрэхтэннэҕэ дьи. Оннук баабыллаа дьэ. Сеп оннотон күндү истээччилэрбит биһиэхэ биһигинниин кыттыһыҥ, аһаҕас эпииргэ эрийэн кэлиҥ 32 11 66 32 00 66 эрийэн кэллилэр. Алло. Алло, аһаҕас эфиргэ дьэ тиийдим дии. Үтүө күнүнэн, үөрүүлээх күнүнэн, бу самаан сайын саамай силигилилээн турар сиппит күнүнэн, куйаас күнүнэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын маннык итиигэ, бу маннык үчүгэйгэ самаан сайын сигилилээн турар бу Саха сирин саамай үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлиибин. Уонна то маннык быыбардыыр күммүт дьэ үүнэн кэллэ. Бу пандемия кэминэн уһаан, кэҥээн дьэ аһара кэтэспит күммүт, бары иэспитин биэрэр дьэ саамай эппиэтинэстээх күммүт кэлбитинэн бука барыгытын сахам дьонун барыларын эҕэрдэлиэхпин уонна иэскитин төлүүргүтүгэр төлөөн Бу быыбарга бары кэлэргитигэр мин бу хомойуох иһин эһиги аһаҕас эфиргитин көрбөппүн билигин. Оно бу араадьыйаны кытта олох ыкса сибээстэнэммин, туох даҕаны куруук эһиги бу манна кэпсииргитин, куруук бу манна туох баар уларыйыы ханна хайдах киирэрин, ону барытын хайдах инникибит буолуоҕун, хайдах бу кэлин оҕолорбутугар кэнчээри ыччаппытыгар дьайыаҕын барытын истэ билэ олорор буоламмын наһаа диэн ис дууһабыттан үөрэн туран биир күммүн дьэ бу ыраахтан даачаттан анаан туран иллэрээ күннээххэ киирэн быыбарбын быыбарга киирэммин иэспин биэрбитим онон отто бу дьоннорбутугар бииргэ Отто төрөөбүт тиистин долгуйаммын Сахабыт сирин баар суох бу кэрэ Арсыйа саамай кэрэ көстүүлээх, саамай үтүө санаалаах, сайаҕас санаалаах дьоно норуота дьэтэр курдук түүр бары биир санааннан кэлэн быыбардыыргытыгар ыҥырыахпын баҕарабын. Биһиги Ити Альбина Тарабукина туох да талааннаах дьоһун бу норуокка бэриллибит анаммыт куолаһын истэммин эмиэ олус диэн. үөрдүм ити ырыа ыллыга баар буолбут диэн эмиэ бу олох үтүө үчүгэй сонуну истэммин эмиэ наһаа үөрдүм биһи олох тохтобула суох сайда турабыт үүнэ турабыт ол туһугар Барыгытыгар итии истиҥ эҕэрдэ, бука бар быыбарга диэбитинэн уһугуннум бүгүн. Иэскитин иэскитин төлөөҥ диэ. Эҕэрдэ, иэскитин төлөө. Иэстээчи үчүгэй баатык олох. Иэскитин төлөөн диэн хас да дэттэн онда истээчилэрбит, көрөөччүлэрбит дьэ. Куораттан даачаттан эҕэрдэлээтим. Уонна ыҥырдым. Аатын кими, аатын кими? Еленабын. Дьэ, Еленаҕа биһиги эрийэн кэлбиккэр махтанабыт. Ити курдук дьэ, бэрт көхтөөхтү бүгүҥҥү куоластааһыҥҥа хайаан даҕаны кыттын диэн истээччилэрбитин, көрөөччүбүтүн көрөбүт. Онтон истээччибит үчүгэйбит эттэ дьэ, иэскитин төлөөн диэтэ дьэ Сарсыарда аҕыс чаастан киэһэ аҕыс чааска бука барыгытын куоластыргытыгар ыҥырабыт. Бүгүн бырааһынньык, бүгүн өрөбүл, бүгүн үөрүү-көтүү. Онон бука барыгытыгар үчүгэй настроениены баҕара хаалабыт. Биһигинниин бииргэ буолбуккутугар махтанабыт. Аныгыска көрсүөххэ диэбит уонна иэскитин төлөөн! Төлөөн!